One, two, three, four. Ladies and gentlemen, please take your seats. The show is about to begin. Bon bini, bon bini kerido viewer den otro edishon di The Brunch with Maui Show, un podcast kaminda nos ta papia riba varios tema. Esaki ta un variety program kaminda nos ta papia entre otro riba business and economy, nos ta papia riba IT, social media apps, nos ta papia riba siensia i teknologia, nos ta papia tambe riba naturalesa i medio ambiente, nos ta papia riba video games, nos ta papia riba Hollywood i hopi mas. I tur bes nos ta hasi esaki for di un lokalidat diferente i na e okashon aki nos ta na e siguiente lokalidat. Esey pues, kerido viewer, ta e localidad caminda nos ta awor aki. Nos ta bek na Acoya caminda nos ta cada dos siman cu un otro tema y otro invitado atrobe. Ora bon, si bo ke forma parti di e podcast aki of bo ke presenta sea bo mes of e actividad cu bo ta bezig cune, esaki ta un programa specialmente traha pa entrepreneurnan local tambe y nos 5W Press cu ta para pa Who, What, When, Where and Why, e sinku W'nan ku ta e sinku preguntanan ku standaard bo ta hasi den periodismo, pero ta e sinku preguntanan ku bo ta hasi standaard tambe ora bo ta investigá, ora bo ta hasi un estudio. Esaki ta sinku pregunta semper hopi klave. E sinku preguntanan aki ta sinku pregunta tambe ku bo por hasi na momento ku sea bo ta start bo negoshi òf bo ke presentá esaki i ku ta e informashon, laga nos bisa e informashon básiko ku bo ke pa hende sa di bo pa asina bo presentá bo mes. Si bo ta interesá, por fabor wak e siguiente promo. Esaki ta e tipo di preguntanan. Si bo tin un kontesta riba e preguntanan aki, tuma kontakto ku nos pasobra nos lo por yuda bo presentá bo kompania i nos ta hasi esei di e siguiente forma. Manera bo por mira ei, bishita 5wpress.com, bai mes ora na e pagina di kontakto i e ora ei bo ta haña einan un boton di WhatsApp. Djis primi riba e boton ei i outomátikamente lo bo por trenta den kontakto ku mi i asina nos por wak si mi por nifiká algu pa bo pa asina produsí un business report ku bo por bin presentá den e podcast aki mes. Pues laga mi sa si bo ta interesá den partisipá den The Brunch with Maui Show. Loke ta trese mi mes ora na e tema di awe i tambe e invitado pa awe. Mi no ta sinta mi so tur siman atrobe, mi tin un eigenlijk un co-host, un invitado ku ta presenta e programa huntu ku mi. Pero awe e invitado aki, kerido telebidente, e invitado aki mes ta e notisia. Ke men e no ta ei pa presenta e notisia huntu ku mi, e mes ta e notisia. I mi ke introdusi bosnan pues mes ora na señor Frangelo Dortalina, mihó konosí komo Yeyo Dortalina. I Yeyo ta den e programa aki pa un bon motibu. Yeyo tin un logro basta remarkabel tras di lomba, djis ke e ta bai konta bosan mas esaki. Pero ta un hóben ku mi a keda super enkantá kuné for di promé bia ku nos a topa otro. Tabata na un okashon ku mi tabata hasiendo trabou pa Tele Curaçao. Kameranan tabata pagá, dus no tabatin un oportunidat pa grabá bo na e okashon ei. Djis ki mi ta konta mas tambe riba esei. Pero si, Yeo ta un hende ku ta tuma basta inisiativa akinan na Kòrsou tambe. Djis ki nos ta ban papia riba mas esei. Yeo ta un hóben tambe ku tin eksperensha bibando na Merka. Nos ta ban ta papia riba Merka tambe djis aki. Pero, ya, mi ta kere ku m'a bisa di mi parti sufisiente kaba. Ban pasa p'e un ratu. Yeyo, bon bini den The Brunch with Maui Show. Danki, Por danki, fin. danki pa por tin mi awe, awe dia om na un luga masha, masha ekstrabagante, masha, masha dushi mes. Ami ta un, hopi hende ta duna diferente titulo pa mi, pero ami mes ta un, un e-sports competitor. Ku ta kai bou di e video gaming industry. Lokual ku tambe mi ta hasi, mi ta hasi kuentanan humorístiko. Algun hende di mira mi konta kuenta òf ta hasi un tiki chiste riba stage. Mi ta un entrepreneur tambe. Esei ta nifiká ku hende si mira mi, ah bo sa mi sa mi sa hasi masha di esei pero nan e di mira mi aki aya ku mi negoshonan ku lokualnan ku mi ta hasi den dje. Mi ta duna lès tambe den e sekshon di e-sports gaming ku ta pasa over di dje. Mi ta hasi programming and game design. Tambe ku ta lokual ku mi ta hasi i lokual ku mi a studia p'e na Merka ku tabata na New York, Buffalo, ku ta kuater aña i mei ku mi a biba einanan. Algun hende ta yama mi artista, tempunan hoben, tempunan aya mi ta pinta, mi tabata hasi hopi cosa den e seccionnan di parti artistico tambe cu ta bini dicon mi ta un hende cu ta hasi cuentanan humoristico y plus mi ta participa den e cosnan di e-sports y gaming y ya esey esey ta pa ami suficiente di informacion pa locual cu mi ta hasi. Si. Bo eigenlijk bo a conta tiki mes. Si. El a conta tiki mes di e actividadnan cu e ta desplega. Si, Yeo ta un, ya, si bo puntra mi, ta un di e, laga nos bisa, e mentenan mas briante cu mi a topa kinan na Corsou. Pasobra ora bo pensa riba e hecho cu bo ta bin di e mundo di gaming, hende ta bisa, ay, un mucha homber yong sinta trae su, trae su console, trae su computer ta sinta hunga video games, ta, ta, no ta hende productivo, hende flo, sinta riba nan stoel, no ta haci nada. Pero hopi hende no ta, no ta realisa cu berdaderamente bo ta, Ban bo ta seni ke bo ta riba, bo ta opera riba un nivel semi profesional kaba. Sí, korekto, korekto. E e ami for di tempu ku mi a tuma e e inisiativa pa mi por hasi programming en game design, lokual ku tabata promé promé tabata ku mi ker hasi game designer so. Pero un di mi primonan a bisa mi, bo sa kio, mihó bo hasi programming paso e ta un un stap un tiki mas haltu, anto si bo tin esei Bo por hasi tur e lokualnan ku ta kai bou di dje, ku ta inkluí traha app, cyber security, web development. Ke manera e di, mi di bo sa ku ta un hopi bon idea. Anto e di, mi a tuma e inisiativa pa mi por hasi programming. Anto fo'i tempu ku mi a kuminsá ku programming, bo mente ta kambia den un sierto forma ku nunka, nunka, nunka mas e lo bo ta. Lo bo wak e mundu e mesun kos. Esei tambe lo ta mesun kos pa un ehempel pa un hende ku ta hasi sociology, un hende ku ta hasi psychology, un hende ku ta hasi philosophy. E lokualnan ku nan ta siña ei, kere mi, e ta kambia bo di un manera ku nunka, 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 nunka lo bo imaginá. Awor, un di e motibunan dikon mi a invitá bo den e programa awe ta dor ku un di e motibunan, ta vários motibu mi tin pa pa invitá bo den e programa aki, pero bo tin un logro tras di lomba ei. Si si bo ta permití mi, ta asina kerido viewer ku den e ocho shen partisipantenan ku tabatin resien na un torneo di video gaming, mi ta laga yeyo mes konta mas esaki, pero den e 800 partisipantenan yeyo a sali den e top 100. Den e top 100 anto ta trata akinan di e torneo di e game ku yama Tekken. Korekto. Mira li net net. Sí, nos por, sí, mustr'el atrobe, mustr'el atrobe, mi ta bai un rato kinan e video aki pa nan por mira, pasobra No solamente bo a participá, pero mustra di otro banda tambe ta ken bo a representá. Ey, mester, mester, esaki ta nos bandera di Kòrsou. Mi kier sa no tabata prome bia ku Kòrsou tabata representá na un na un evento asina aki, pero bo por bisa si ku ta un skarsedat. Skarsedat hopi grandi. Skarsedat, lokual ku ta pasa ta e e e turnoe ku mi a bin ku mi a partisipá na dje yama CEO, ku ta para pa Community Effort Orlando. E ta letterlijk den Orlando, pero den e caso aki e tabata na Daytona Beach, cu ta net algun minu, un 45 minu pa un ora fuera di e stad di Orlando, pero pa otro aña 2025 si e lo ta bay ta den Orlando bek. Locual cu ta pasa ta esaki ta un di e tres FGC tournaments di mas grandi cu ta existi na mundo. FGC ta para pa Fighting Game Community, ke mei tur e weganan ku ta kai bou di manera nan ta bisa vechtensport, ku ta kai bou di e-sports, tur e weganan ei ta kai bou di FGC, nan ta esunnan ku lo tin na CEO. E dos otro turnoinan ku ta mas grandi ku CEO ta Evo Las Vegas anto ku Evo Japan, ke mei na Hapon. Esei ta e dos otronan so ku ta mas grandi ku CEO, despues di esei ta bini di CEO. Na Tekken 8 ku tabata tin e aña aki tabata tin 800 partisipante. Sí, mi ta buta un preview pa hende wak abo in action ta promove Kòrsou. Sí, korekto, sí. Aki nan no bai, lokual ku ta pasa ta den e turnoinan aki bo ta haña un pool, ke mester significa tur e partisipantenan ta kai den diferente pool, anto nan ta despues di kompetí nan ta bai round dos, round tres, round kuater, sinku, seis, etcetera, etcetera. Lokual ku ta pasa ta hendenan ku sali for di nan pool, ma esunnan ku ta laga nos bisa e mihó kompetidornan, pasobra tin bia bo ta haña un par di hende ku ya, nan ta bisa, ah no, e nivel ta kompletamente. Kon nos por bisa, muchu grandi, nan no ta bai pone nan mustra kon nan ta hunga. Nan ta bisa, ok, nan ta pone e No, mihó paso, hendenan wak, pa pa un e hende no ku no kontra. konosé e mundu aki, loke ami ta mira, bon, mi mi tin binti i piko aña sin game, pero Tekken ta bai atras hopi aña. Tekken ta bai entre tanto, Kasi kuantu? binti Binti. ocho pa 29 aña. Kasi Kasi 30 kasi 30 aña. aña kaba, So mi si. ta kòrda e promé vershonnan di Tekken tabata blòki blòki ainda, e Promé tempu ku ayá. Mananse mes. Si, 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 si. 1993, si mi no ta era. Si, korekto. Ke men Tekken ta bai basta basta aña bèk. I loke ta remarkabel akinan ta ku mi ta mi ta bai pa e imágennan mes ora tambe djis aki, pero mi ta kere ta bon pa nos laga e viewernan tende un ratu kon nan tabata komentá ora ku bo a subi stage. Ban ban skuch'el un ratu. Mi ta but'é di nobo. Nos ta ban skuch'é un ratu. Otro bia nos tin ku wak pa bo bai ku un banner asina di Kòrsou tambe. Nos nos ta tin nos ta tin un bandera bo sa, nos ta tin un bandera asina pero lokual ku ta pasa ta tin hopi hende ku bandera i den nan asina kita keda bisa bandera yu. Anto djis ki mi ta bin bek tambe riba algu pasobra den e imagen aki nos ta mira tambe e personahe ku bo a skohe pa hunga kuné. Korekto. Djis ki nos ta bin riba esei pasobra ora nos ta drenta pa hende tin un idea tambe di kiko nos ta papiando di dje pa nan mira pa nan mes. Pero akinan nos ta bai mira e selection screen. Anto akinan nos ta mira ta Jin Kazama anto abo a kis e personahe na man robes ei Si, ken? ku Esun e ta. kai ku ta kai ku tin e kara di jaguar. Si. Ku ta e personahe Ken. Anto Ken no ta un personahe masha hopi skohé. No. E no ta un dje esunnan. E motibu dikon, esaki ta un tiki back story, e motibu dikon hopi hende no ta kis Ken ta paso Ken ta un di e laga nos Ta mir'el akinan Sí, akinan bo ta na man mir'el. drechi, esaki ta e personahe ku bo songa kuné. Korekto. E motibu dikon hopi hende no ta kis e foso ta ku Ken nan ta yama el esaki un legacy character. Legacy character ta nifiká ku for di e komienso di e wega, for di aña 1993 of 1994, e karikatura aki tabata den e wega. Esei ta nifiká e tin bai hende tin letterlijk 30 aña ta kompetí den e wega aki. Anto lokual ku ta pasa ta ku nan tin sufisiente eksperensia hungando kontra e character aki kaba. Ku hopi hende tin bia ta bisa, ya tur E ta hende slow. No slow pero ku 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 tur hende sa kon a kontra dje kaba. Bo tin 30 aña di eksperensia ta hungando kontra kontra e hende aki, kontra e character aki, ke men di bo sa kaba tur su pida kosnan chikitu ku tin den dje. Kaminda un character ku ta kompletamente nobo òf ku nan kambia nan aspektivanan di dje ta un tiki mas nan ta bisa competitively viable paso e ta e ta pone hopi mas bo tin ku pensa hopi mas tantu dor ke ta un kos nobo paso mi duna un ehempel den sport si tur dia bo ta hunga bo ta hunga futbol ku bo primo ora bo ta peri riba veld den den kampionato bo sa kaba ta ki bo ta bai deal kuné paso ta un hende ku bo hunga henter bo bo bida kuné kaba pero ora bo haña bo ku un guy ku ta di otro nashon ku ta kompletamente diferente ku Ta completamente nobo, bo no por hunga mesun cos cune, bo tin cu ey, laga nos move un tiki mas cauteloso, laga nos wak kico por haci, kico e no por haci, bo ta Pasobra wak tin tur e. diferencia entre manera di hunga tambe di pais pa pais? Corecto, si. Tin diferente manera no cual cu ami a experiencia, por ehempel e gainan coreano, kende si nos ta papiando di Asia mes, Thailand, South and North Korea, Japan, anto cu China. Nan tin un play style ku ta hopi mas defensief. Nan ta ya, nan ta un hopi mas defensief ku nan ta move, nan ta wak kiko abo ta hasi prome ku nan ataka. Sí. Nan ta wak Pasobra un defen. kos ku nan ta balotá tambe, un kos ku den den bringamentu normal tambe, Sí. un kos hopi balotá ta e low kick. Sí. Mhm. Anto Sí, ta den yama. den Tekken bo por pèrdè riba low kick Riba, so. riba low kick so. Sí. Paso lokual ku ta pasa e e un un hende ku ta hunga defensief nan ta hunga nan ta bisa e ta hunga e ta hunga reactief e e e ta reactive playing ke men e ta wak kiko abo ta hasi anto riba esei e tin su memoria nan pone kaba kiko tipo di hende nan hasi nan ki ta gusta hasi anto nan ta usa e bo erornan ei pa nan gana bo. Ke men den un sierto sinti bo mester por komprondé ta kiko ta bringamentu tambe. Korekto. Anto kaminda si bo wak na e lugarnan manera Europa, Ken si bo tuma mas tantu Afrika, Europa, Middle East, ke nos ta aprende di Italia, Fransia, Hulanda, Kenya, South Africa, Pakistan ku Saudi Arabia, nan ta hunga hopi mas aktivo. Sí. Ke men di lokual ku nan ta sali hasi ta nan ta sali nan pone e preshon riba bo, anto usando e preshon ei nan ta wak kon bo ta defendé pa nan kuminsá an. Bo no por blòk bo pianan, nos ta kuminsá nos ta kuminsá bati bo pianan. Sí. Bo no por bo pianan tambe tin grapple, ku nan ta grab bo, bo no por kibra e grapsnan. Nan ta kuminsá grapple bo manera Entonces, no tin bo, bo, bo karikatura ken ta un asina yama wrestler, Un anto e wrestler. ta grapple hopi. Korekto, e ta Kema ora ku bo ta spesial. e e e e Asiannan ei eigenlijk nan no ta gusta ken paso e e e e lokual ku mi ta kòrda di e personahe ki ta ta ora bo ta blòk hopi ta hisa ta hisa bo Bo bentá klaba bo. kon balak, sigur ku si. Si, lokual ku ta pasa ta tin Pero ta di. p'esei bo ta un gay tambe? E e motibu di kon ami a gusta kaya ta pasobra mi tabata gusta grapple, wrestling hopi tempu ku mi ta chikitu. Mi tabata chikitu mi tabata gusta wak wrestling. Ora mi a kuminsá un wega promé promé, mi ta djis primi boton primi boton primi boton. E karakternan ku mi a hunga promé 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 tabata un ku yama Juaren ku tabata taekwondo. Taekwondo, si. Pasobra lokual ku tabata tempu mi ta chikitu mi tambe tabata hasi taekwondo, mi ta manda ey esa karakter ta hasi lokual ku ami tambe ta train, mi ta hunga kesei. Pero despues ora mi a kuminsá Bai un tiki mas deep den e wega ku mi ta bisa ok bon no ta paso e guy ki ta hasi mesun konan ku ami ta hasi mi ke un e character aki pero lokual un tiki mas dje karakteristikanan e kosnan ke ta bin kuné dilanti e story ku e tin patras di dje paso por ehèmpel ken ta un e ta wak un e ta wak un huerfano e ta wak e muchanan anto semper e ta kèr pa e muchanan anto ami te mucha chikito tambe ta ta mesun kos anto lokual ku mi tin dos ruman mas chikito ku mi e karakteristikanan ta bini di mes ta bini dilanti. Anto el a pone ku ami di, ah no, esaki ta, pa kul mi tabata wrestler tambe ke men di ègt, despues mi a mara na dje ku awor mi balaga los. No, ami, ami m'a kuminsá na chikitu komo karateka, pero despues bo ta bin siña, ok, karate ta great, pero e no ta un manera di bringa dje efisiente ei, pasobra e ta bai vooral over di kon e stance, no, ke men kon bo ta hasi e, e ta bai ègt pa e arte di hasi e moveshon. Korekto. Ta ora ku nan bati bo riba kaya bo ta bin bay, ah warda, karate no ta dje efektivo ei. Anto ta p'esei mi a kue pa kasualidat e imagen aki. Aki nos ta mira un karateka anto un, esaki ta un kickboxer, Jin Kazama anto ku Brian Fury. Brian Fury. Anto tempu ku ami tabata un e game aki, hopi aña pasá, nos tabata organisá den studentenhuis tambe nos tabata organisá torneo ke men. Bon ya, bo no por forma pool di mes, pero nos tabata un huisgenoot kontra huisgenoot, anto e kos tabata hopi gezellig, bo sa chips ku serbes, ku kiko, ku ku torno, anto bo sa bo ta pasa great, bo ta bringando ku otro riba pantaya, pero bo ta pasando masha great mes ku otro. I aki nos ta mira dus, mi ta rekonosé loke bo ta bisa tambe over di over di. Kies lokual bo mes gusta. Pasobra un dado momento ora ku mi a ripará ku karate no tabata dje efektivo ei, mi a kuminsá siña Thai boxing, kickboxing, anto ku ta mas efektivo. Mi ta mi ta un hòmber kurpa chikitu tambe, dus bo mester di un kos kaminda bo sa bo ta siña bringa ku bo èleboognan ku rudianan. Anto mesun kos ku abo ta enkantá ku ken e tempu ei ami tabata enkantá ku Brian Fury. Brian Fury, si. Pasobra esei tabata e estilo ku ami mes tabata gusta mas tantu ke nan. Mi ta haña hopi pret bèrdat ku un dado momento, ya ami nunka mi no a yegi topa un hende ku tabata gusta e personahe ku bo ta hunga kuné. Ken e ta e ta relativamente difísil pa hunga tambe. E ta relativamente difísil pa hunga. E tin un. Pasobra bo mester sa tur e suplexnan ke ta hasi. Tur e movenan. Ami mi no por a figure out e character ei, pero mi ta ripará si ora bo ta hunga ku un hende ku deliberadamente ta skohe pa hunga kuné, ta hopi difísil hunga kontra di e hungadónan aki. Korekto, korekto. Aki nan e den den mi kaso vooral ora mi a bai kompetí, manera semper mi a bisa e estilonan ku ta bini diferensia, e kulturanan ku ta bini diferensia, e e kon nos ta aanpak e wega den diferente manera, na e base E ta diferente pero ora bo yega na e top e ta cuminsa bira manera un piramide manera mi ta bisa. Tur e hende nos tur ta cuminsa pensa mesun cos pero e filosofia di e base ta keda den dje te ainda. Anto esey ta un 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 cos cu te dia djawe ora nos ta competi bo ta mira riba e resultadonan cu tin internacional cua ta e regionnan cu ta sali te ariba of cu bo ta mira semper ta gana den e e e torneonan aki. Kemeni e filosofia cu tin tras di dje semper ta un rol hopi grandi. Ah, mi ta mira cu nan a, si, esaki ta parti di e show di mes. Nos ta un club sandwich. Ta pa mi. Si. Ta un wrap. Un wrap aki na. Si, un breakfast wrap pa Yeyo. Nos ta ban, si, laga nos ban show mes ora. Yeyo ku a haña un breakfast wrap. Mi a mira e pico de gallo aden ta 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 un lekkernij pa haña. Anto ami mi gusta mi club sandwich ku bo por mira akinan. Prepará dor di Michael. Anto mi ta mira ku semper Michael mester hasi algu extra. Mi bo ta mira kinan tambe e presentashon di e kumindanan ku Michael ta prepará ta semper un delisia, no solamente pa bo boka pero pa bo wowo tambe. E wak kiko yeyo tin yu. E wrap ta mustra bon. Tio kon bo laga? Ami ta no abri dje un beki. No bisa awo. Cuenta, cuenta. Te ainda bon. Te ainda bon. Te ainda bon. E ta bai keda bon tambe. No por a bira mio, nunca bon no. Kiko bo ta bebe yeyo? Un te lo ta suficiente pa mi. Un te? Pe un te pa mi un awi lamonchi. E asina nos ta wordo semper bon sirbi akinan na Akoya. Danki señora. Semper nos ta wordo bon sirbi akinan. Danki na e kushina di Michael na The Kitchen. Por sierto ku bo por bini akinan tambe tur djadumingu a parti entrante mi kier sa for di meinta trempan bo por bini akinan na Akoya tambe pa un breakfast. Esaki di mes ta un brunch. Esei ta ora ku bo ta muchu laat pa desayuno, muchu trempan pa bo lunch, bo ta dal e ora un brunch. I esei ta e momento tambe ku nos ta graba i presenta e programa aki. Pues lo mi bisa mientras nos ta kombersá, bon apetit, enjoy enjoy bo rèp anto no keda sin laga e viewernan sa ta kon bo ta ña. Bon, si pa nos finalisá e parti aki, si mi a invitá bo den e programa dor ku ya bo tabatin bo logro tambe durante di e torneo aki. Korekto, si. Di e ocho shen partisipantenan bo a sali den e top shen. Den e top shen. Tabatin ta trata di dos logro por sierto. Uno, bo a sali number 95 riba e ranking mundial. Ku ta e ranking general laga nos bisa. Sí, di e toernooi, den e toernooi esun mundial, den esun mundial mi tin, ke meni souiso e ta partí den diferente nivel, lokual ku ta pasa esun mundial lastu ku mi a chèk ku tabata awe meinta mi tabata number 1572, tur esei ku mi ta ginanan souiso tin pariente purba pasa mi, pero ku e karakter e karakter ken ku ami ta usa spesífikamente Mi ta number 27. Ma esei ta nifiká di 26 hende na mundu so ku ta nivel mas haltu ku mi ku e karakter spesífika ku ami ta usa ei. Anto aki nan nos ta papiando di 3.5 miyon hende ta hungando e wega aki awor aki. Mundialmente 3.5 miyon. Yani for di 3.5 miyon un yònkuman Den Caribe, na Kòrsou, ta sali number 27 ku e ku e karakter ei, mundialmente number 1572, anto ku a bai partisipá na e tornoi ku ta tin 800 hende, mi a sali number 95. Wow. Mi por a sali mas altu, pero stap chikitu. Mi a partisipá aña pasá tambe, pero aña pasá tabata. Mi ta yama esaki ègt un un eye opener e tabata. Paso na Kòrsou aki nos no tin e merkansia ni e tipo di establesementu ku ta pone e weganan aki ègt den nos medio ambiente. Tabata pa e televidentenan ku ta porta edat un tiki mas respetá ku mi, paso tin par di hende ku ami ta train kuné, nan ta bisa mi ku tempu nan tabata chikitu nan tabata bai un lugá ku yama Game Power. Ami sa di e lugá aki mi tabata. Game Power ta Game Power. No, Game Power lo ta despues di ah si si mi kier sa tabata na Schottegatweg Oost. Prome ku a manansa esaki. Na Schottegatweg Oost paso kuantu aña bo tin awor aki? Mi ta muchu yòn. Bo ta muchu yòn? Sí, pasobra Game Power, si mi ta kòrda bon, nos ta papiando di aña dos, sí ta ku e 24 aña pasá nei. Bo nase ainda? Ma nase sí, Bo pero nase sí. ami den week mi ta. Den den week mi ta. Den Ami bo week. ami ami bo basa esei nan. Anto na Game Power en bèrdat Nan tabata tene den weekend nan tabata sa tene tur torneonan di Tekken. Nan ta tin arcade ke mene machine grandi esnan ke skin riba dje ku Anto mi ta kòrda m'a sali for di e lugá ei ku nervio pasobra ta tin un par di mucha chikitu di ocho aña ta bati mi. Hesus, ami no ta ami. Ami ta ni ocho aña mi no tin e tempu ei. Ke meni no ta ami. Mi ta ei mi ta kòrda ei ta masha bèrgwensa mes m'a pasa einan. Mi ta kòrda mi m'a bin Kòrsou ku mi frei e tempu ei. Anto ku amigu mas. Anto nos tur dos tabata gamer e tempu ei. Bon, no na bo nivel, pero nos a bai, bo sa bo ta buska ku e hasi, nos a bai torneo. Mi a tende ta tin torneo na game, Game Power, nos a bai, anto pa mi bai perde di un par di mucha chikitu di ocho aña. Kon mi ta manera lagi nan, anto bo sa, pero e kos tabata ta di nan, mi a bin siña despues ku tin sierto manera pa programá bo combonan. Anto e mucha hombernan aki nan tabata masha master mes den. Hasi un par di combo chikitu bati bo mas Kla. bati. Wega awa. Anto wega ta kaba hopi Oye, idea. un be un be, si bo no sa ki ta pasando, si bo ta gewoon primi boton pa loko. Ayo. Anto mi Bira ta, gewoon. si, ta den e tempo ei mi ta kòrda tambe pa mi pasa un rato riba e otro video. Ta e tempo ei mi a bin bei ku e personahe ku nos ta mira lomba su nokinan Jin Kazama. Kon bon eigenlijk su combonan ta. Sí, den e temporada ei, si nos aprende di Tekken kuater, Tekken kuater ongeveer, na Tekken kuater, Tekken sinku nan esei tabata un di e mihó characternan ku ta tin den e wega den. Ami no, kòrda ami tabata un hende tempu ei. Ami ta, nos ta yama, ami ta un dje, nos ta late boomer, late boomer mi ta. Late boomer. No, ei ègt hopi great, mi ta ègt hopi great ku Kòrsou tabatin representashon na e torneo aki. Si bo wak pa nos kaba ku e parti spesífiko akinan, pasobra nos ta keda un ratu mas riba video games. Pa futuro, kon bo ta mira e level di gamers aki na Kòrsou? Bon, akinan nos ta papiando di un wega spesífiko ku ta Tekken. Pero mi kier sa tin mas hóben ku akinan a bai partisipá na torneonan mundial. Mi kier sa si nan tabata torneonan pa weganan un poko mas stratégiko for mi kabes. Te ainda ku mi ta kòrda tin un un hóben nos ta Jeff el a bai kompetí den un wego ku yama League of Legends el a bai kompetí den ese League of Legends League of Legends tabata un kos tambe ku tabata all of the buzz tempu ku ami tabata bini mel tabata un kos ku tur hende tabata hunga hinter dia binti kuater shete manera no tin mañan esei tabata un di e representantenan di Kòrsou. Ku a bai bai kompetí internashonal ku tin un bon e tin su bon nòmber tras dje pasobra e lega hopi leu. Lo Dushi dushi. Masha bon mes. Lokual tambe ku nos tin ta ku mi sa ku tin tempu ku mi tabata mas yòn esaki tabata e muchanan ku ta hunga call of duty tempu nan ku ta hunga call of duty si mi no ta erá tabata tin un guy ku mas sera konosí kuné online e tempunan aki bo no tabata sa di hende kon nan tabata ta ke manera ken ta ken ni nada. Lokual ku tabata pasa den Call of Duty e tempu bo por a traha bo mes emblema. Kende bo por traha bo mes emblema, anto e emblema ku bo por traha bo por ponele riba bo pistol ku bo ta kore bai bin asi, tira bai bin ke esena kuné. Anto mi ta kòrda ta tin un guy su emblema tabata blou, hel, blou. Dos strea blanco den dje. Esei mesora mesora mi a bin realisa cu ta. Pero bo a bin topa un compatriota online. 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 Esei ta cu mende ora bo ta e tempo ora nos ta online bo ta wak tur e tin tin pariña tin emblema masha nechos me. Yen hende ta traha yen cos straño emblema masha nechos me. E guy aki tabata tin un emblema masha simpel. Blauw, hel, blauw, dos strea blanco. Anto mi a mandele un message mi di cune ey. Yu Kòrsou bo ta? E di kuminsá ki sea yu Kòrsou mi ta. E dia djawe mi ta kòrda e guy aki. E guy aki su nòmber tabata King CFT, ku ta para pa King di Seru Fortuna. E ta biba den Seru, si, e guy aki ta biba den Seru Fortuna te dia djawe. Anto lokual ku ta pasa den e tempu ei tambe tabata un wego ku yama Call of Duty Black Ops uno, esaki ta e promé Black Ops ku nan a traha. E guy aki, si mi lanta seis ora i meinta anto subi online, e guy aki ta online kaba. Mi por sinta un hinter dia kuné, mardugá ta dal, dos or, tres or i meinta ta dal, ami ta subi kama drumi, e ta keda online. Mi ta lanta siguiente dia, seis or, e ta online ainda. Wow. Ke men di puro adikshon, pero ami ta yama esei un un arte e ta pa mi. Pero el a e tambe a kompetí den den eksterior meskos ku bo? Esei tabata e promé bia ku mi a bin realisá ku nos tin sierto hendenan ku tin nivel hopi haltu na Kòrsou aki. Pero dor ku nan no tin e plataforma pa nan por bai kompetí internashonal, nan ta keda stashoná aki nan. Ami, ora mi a bai, ami a biba na Merka, New York, Buffalo. Lokual ku a pone mi, kon nos bisa, mi competitive drive, ku mi ku a pone mi kompetí na e nivel mes mes tabata ku mi tabata un Tekken tempu ku mi tabata na Kòrsou kaba. Mi tabata bati tur hende den mi bario. Ora mi a bai Merka, mi tabata biba alrededor di 5 minüt leu for di skol. Pero mi tin klas mainta, mi tin klas mèrdia, mi tin klas anochi. Anto, tin bia mi no ke keda bai kas bin bèk, bai kas bin bèk, bai kas bin bèk. Pa mi tin ku bai mi, pa mi ya pa kome ku les ku despensa i tur e kos ei, mi di ta, pero mi keda na kura skol. Anto tin un kos ku tabata un gaming lounge. Un lounge gewoon ku mucha ta bini, anto asina un Pokemon, Magic the Gathering, Yu-Gi-Oh! Ku tur esei, anto tin un televishon habrí ku nos ta mag di usa. Mi a disidí bin ku mi PlayStation. Anto ke a pasa? Ora mi ta sinta einan, mi ta hungando gewoon Tekken den mi PlayStation, un otro un guy tabata bini, anto nan tabata bin kompetí ku mi. Tantu mucha ta kana pasa pafó, anto nan tur ta mira, ey, nan tin Tekken ei den, laga nos ban hunga kontra e guy ei. Anto tur hende ku tabata bini den mi ta bati. Ta tin un guy so ku mi no por a bati. Òf nos tabata bai kabe kabe, laga nos pone asina aki. Un uno. Despues nos ta sinta ei den, un guy ta bisa mi, si bo ta sinta un e kos aki henter dia den kura skol, no? Tin un turno ei na e convention ei abou nan. Bo por bai kompetí ei abou nan, anto riba bo por gana poko sèn. Mi di, ok, bon, fásil. Ami ku mi amigu nos di esaki nos ta bai abou, nos ta bai gana sèn. Awèl, kiko? Nos a bai abou nan, no? Amo? Sla a kai. Mi no por a mishi ku e gainan aki. Gainan aki tabata ègt un wega aki na un nivel ku mi no por a ni komprondé. Anto i nan, anto ami komo yu Kòrsou, bo sa ku bo pèrdè un bia, bo ke bai bin, bo ke bin mas duru, bo ke kuminsá gana. Nos gusta, nos no gusta pèrdè, bo sa, nos no gusta pèrdè, nos no gusta pèrdè. Anto i nan m'a bin kuminsá komprondé tur e strategianan dje wega, kon bo ta hunga e wega, kon bo ta kompetí kontra otro hende, tur e kosnan ke men di nivel integro di e wega. Anto net den e tempu mi tabata hasiendo programming ku game design tambe. Ke men di henter mi punto di bista a kambia pa kon awa di lamunchi. No, ta perfekto asina aki. Alblief? Ta bon. Nos ta grabando, pero e kuminda ta parti di e show. E kuminda ta parti di e show. Bo? Masha danki. Esaki ta un awi lamunchi pa manda e club sandwich abou. Ku ta hopi bon, por sierto, atrobe. Hopi bon. Danki. Di nada, na orde. Anto, esei a pone ku, por ehèmpel, a habri mi wowonan pa mi por kuminsá kompetí na un nivel hopi mas altu. Pa nos, finalmente lo mi ke sa di bo, kuantu hende na Kòrsou bo ta kere tin e potential pa bai internashonal mesun kos ku bo i kon kompetitivo bo ta kere nan nivel ta? Kuantu hende na Kòrsou nos ta papiando di dje? Pasobra mi ta kere, ya wak, ku bo anto ku e otro mucha hòmber ku a bai pa League of Legends afó, mi ta kere ku, pasobra wak hende ora nan ta papia di video games nan ta kere ku video games ta algu simplemente bo sa pasa tempu, un kos pa hende flo, pero tin hende ku berdaderamente ta haciele profeshonal. I por sierto, aworante mi a lubida di remarká, loke mi a ripará tambe ta durante di e torneo aki, ku bo ta usa joysticks spesial. Sí. Tin algun hende ta usa, tin diferente manera pa bo, tin diferente manera nos ta bisa, nan ta yama nan sticks of controllers. Sí, mi kier sa den e preview aki tambe djis ki nos ta mira mi ta pause, pero continua. Tin diferente sticks, tin diferente controller, tin par di hende ta usa controller di PlayStation 5, PlayStation 4, PlayStation 3, PlayStation 2, tin un hende ku ta ègt usa controller di PlayStation 1. Sí, aki nan nos ta, aki nan nos por mir'é. Sí, kada hende tin diferente stick tambe ku nan ta usa. Ku bo tin. Esaki tabata e final, por sierto, loke nos ta mira aki? Ah, esaki tabata un dje finalnan di e poolsnan ke meni pa kualifiká pa yega top E mucha hòmber 24. Bilal ei, esun na man robes, ta di Pakistan e ta, mi kier sa. Korekto, sí. Ta Pakistan anto ku Hapon tabata den final, esei ta kuadra? Pa CEO ku tabata tin awor aki tabata si Pakistan tabata Atif, anto ku Kiseke. Kiseke tabata di Hapon tambe, korekto, si. E final tabata Kiseke kontra di Pakistan. Ok. Sorry pa e pregunta ei, pero bek na Kòrsou. Kuantu hende, anto kon grandi bo ta kere e chèns ta pa pa Kòrsou manda mas hóben afó, sea ku òf ya, ya di mes ku sponsorship, paso esei ta keda un nesesidat. Sí, lokual ku ami un tiki rekenen, un tiki, sa kita un tiki, un tiki hoofdrekenen mi ta mi ta mi ta hasié den mi kabes, lokual ku ami por bisa spesífikamente ta ku Alrededor di kada doshen mucha, doshen hóben, por lo ménos dos tin e drive kompetitivo. Ke men di nan tin e gana ku nan ke ta e mihó den algu. No spesífikamente e mester ta video games, paso bo por mira e mesun resultado den algu ku nos a pone den nos infrastruktura ku nos a dediká hopi tempu na dje, ku ta por ehèmpel Major League Baseball, MLB, beisbòl. Den beisbòl nos a mira ku e porsentahe di e muchanan ku ta kuminsá for di hóben ku bo ta guia nan, nan ta nan ta hunga den nan vruminga, despues nan ta bai nan ta bai nan Little League, despues sigui bai na e nivelnan mas haltu. Di un manera of otro si bo wak na e porcentahe di tur hendenan ku ta kompetí den MLB ku nos tin kasi dies pa entre di dies pa binti, mi no sa spesifikamente no sa ami no ta den beisbòl, pero alrededor di dies pa binti den Major League Baseball for di un isla ku ta 188 mil hende so tin riba dje, bo ta mira ku nos tin e, nos ta yama esaki un competitive drive. Ke men di for di e competitive drive ei, mi por bisa ku alrededor di unu fi kada doshen mucha si nos guiele den e sekshon di e-sports, e lo produsí un competitive player ku por kompetí na e nivel di e mionnan ku tin na mundu. Anto pa e pa e hendenan ku ta pone nan mes bon, ki mi tin di gana ku ku un kompetensha asina? Ami semper mi ta bisa, no ta lokual ku bo tin di gana, ta lokual ku bo tin di pèrdè. Asina mi ta bisa semper. Paso e ta un, ami ta wak di e forma ku bo tin un balanse di kiko bo por i kiko bo gusta. Ami semper mi a bisa tin tres faktor ta un ròl den e karera ku bo ta kis den futuro. Tres kos ta un ròl. Number un bo talento, number dos bo hòbi, anto number tres bo internal drive. Bo motivashon. Bo motivashon di internamente ku ta bini di di bo mes. Tin par di hende ku Nan ta preferá gewoon un biba un bida básiko. Esaki mi por, ta aki nan ta mi límite, kla. Esaki mi mi sa mi límitenan, anto aki nan ta lokual ku mi por yega. Tin par di hende ku semper ta purba pasa e límite ei pa bai mas leu. Bo ta mira esaki spesialmente den hóbennan, anto ta dependé ki informashon bo duna nan ora nan ta chikitu ku nan ta kome riba dje òf nan ta bisa bo sa kio, ya, tur hende por pa tene ei patras, laga mi keda patras. Kermen di esei ta pone ku bo tin e drive. Un ehèmpel ku mi ta mira ta ku Dominican Republic, ku tambe ta un isla den nos Karibe, nan tin un kompetidor ku yama Mena RD, ku esaki a gana un torneo mundialmente ku yama Capcom Cup. Capcom Cup ta un kos ku ta pasa un bia pa aña ku ta e ku ta e e torneo finansieramente mas, kon nos por bisa? Mas grandi ku tin. 250 miyon, 250 miyon, 250 mil. Pa e ganadó, pero pa e laatste dos añanan aki nan a kambia di fo'i 250 mil a ser na un mion pa esun ku gana. Mena ta e úniko. Ke men, pero, pero e Capcom aki si ta e kompetensia laga nos bisa di mas haltu ku tin. Sí. Bo tin ku, bo tin ku kualifiká p'e, anto ora bo kualifiká, bo ta bai kon, na mayoria bia tin 32 òf 48 partisipante, anto fo'i nan esun ku sali promé lugá ta haña 250 mil. E laatste dos añanan aki ke mende Capcom di aña pasá tabata un mion, anto esun ku ta bini di e aña aki tambe ta un mion. Tur hende sa ku ora bo gana esei, mayoria hende ta bisa kla. Mi tin sufisiente, mi, mi, mi ta kla. Meno RD tabata e úniko kompetidor for di e laatste diestres añanan ku tin awor aki di Capcom Cup, e ta e úniko hende ku a gana dos bia. Gana Capcom Cup dos bia. No tin niun hende ku a gana Capcom Capcom dos bia. E promé bia ku el a gana, el a kue tur esei el inke den su infrastruktura na Dominican Republic ku a pone ku a produsí awor aki. Kasi 18 partisipante di Dominican Republic ku no ta djis e wega ku ta Street Fighter pero di Tekken, Street Fighter, Mortal Kombat anto ku Super Smash Brothers. Ke men di e simpel fakto ku el a e a bai afó kompetí anto e ta pone esei den su infrastruktura di e weganan ei mes a pone awor aki ku Dominican Republic ta pone riba e mapa di un e un di e regionnan di mas peligroso ku ta eksistí. Esei significa peligroso den e sentido ku si bo mira bo tin ku hunga kontra un gai di Dominican Republic sa ku bo ta isoda hopi. Den Dominicanonan ta bon gamer. Apesar di gamer, nos sa ku nan ta hunga por ehèmpel beisbòl tambe. Pasobra Dominican Republic tambe tin basta beisbolista profeshonal ku ta hunga den MLB. Atrobe, e islanan Karibe nos tin un drive ku ta bini di otro mundo. E Bon, pues sí, sosteneshon nos no mester. hóbennan generalmente, generalmente bo por bisa ku nos hóbennan tin un un bèrdat kompará ku otro, laga mi usa e palabra rasa numa, kompará ku otro rasanan nos hóbennan ta hopi mas motivá bèrdat pa demostrá nan mes, mustra kiko nan tin aden. Ya, esei di mes tin djaber tambe ku nos pasado kolonial, ku ya ta den último par di, laga nos bisa ta den último mitar siglo, un poko mas ku mitar siglo ku hendenan a ègt kuminsá emansipá, mustra kiko nan tin aden. I bon ya, dor ku tin ainda un kaminda, bon den den mi konsepto kòrtiku pa kana ainda, Abo ta di akuerdo ku mi? Mi sa ku bo ta di akuerdo ku ta un kaminda kòrtiku pa kana, pero si den e eksperensia di hopi hende ta un kaminda largu, djis ku nos ta papia riba riba esei. Pero djis pa finalisá e parti aki lo mi ke bisa pues na esnan ku a skucha Yeyo awor aki ku ya e mundu di gaming ta un mundu si super interesante, kaminda manera bo por tene tambe ora ku bo yega na e nivel profeshonal un dado momento bo por konta tambe ku Laga nos bisa premionan di sèn kuantioso ku ta varia di 250 mil dòler, pasobra nos ta papiando di dòler, no? Korekto, si. Ke nan ta mei mion florin, pa un mion dòler ku ta kasi dos mion florin. Ke men nos ta papiando tòg di algu ku den sentido finansiero e ta bale la pena. Pero bo mester kòrda si e ta un kuestion di. Promé ku hende kuminsá soña di di bira miyonario hungando games so, bo mester tin talento, bo mester tin insights, bo mester tin e drive i bo mester komprondé tambe ku no ta un garantia ku bo ta bai bira miyonario. Pasobra ya hopi bia nos ta drenta, nos ta kuminsá ku algu pensando, si, si bo ta positivo tur kos ta posibel. Anto En en ta, ya, lamentablemente e no ta, e cos e no ta funciona asina. Den mi punto di bista, ami semper a bisa bo tin cu tuma, esaki ta un un hende, un hende a bisa mi esaki, un di mi con nos bisa fanaticonan, un di mi, un di e atletanan cu semper mi a wak, cu semper mi a gosa cu e sosega na pas awor aki, e yama Kobe Bryant. Kobe Bryant un bia a bisa locual cu ta pasa cu hopi hende ta cu nan ta mira e e kompetí, nan ta mira, nan ke yega kaminda su nivel ta. Anto lokual ku nan ke hasi ta, nan ke kuminsá djaki, anto nan ke bula bai te ariba nan. Nan ke yega te ariba nan. Anto un dje ku nan keda bisa ta, bo tin ku tuma stapnan chikitu. Ban bisa. Nan ta lubida ku Kobe tabatin un un temporada ke mester a siña di Michael Jordan ainda, ke mester a siña di Magic Johnson, di e ta koña men manera ke esun di di Bolton Celtics ei, Larry Bird. Larry Bird, si. Kobe tabata, e kos di Kobe Bryant ku tur hende ta bisa di dje ta ku Kobe no ta tin nada nada extrem, nada nada extraordinario na su kurpa físiko. Ku por a pone Pero e no tabata, e no tabata dje atletico manera E no tabata, e no Jordan. tin, e no tin man manera Jordan, e no ta Larry tin Bird tampoco, por cierto. E no ta tin curpa manera Magic, e no ta tin haltura anto cu domination manera Shaq. E no ta tin niun dje cosnan ei. E tabata, pero cu aki mi ta corda e ta bisa un bia, e di wak, imagina bo tur dia bo lanta, bo bo haci locual cu bo tin cu haci, bo inverti. Tres ora, no vamos bisa dos ora den e sport ku bo ke. Bo ta kuminsá bo ta hasi dos ora, anto ban bisa hende ku bo ta hunga kontra dje ta gasta ocho ora riba un weekend. Den siman nan ta hasi lokual ku nan ke, pero den weekend nan ta hunga ocho ora. Bo ta kuminsá, bo tin djaluna dos ora, djamars dos ora, djarason dos ora, djaweps dos ora, dja djabièrnè dos ora. Awor numa bo ke yega e bo tin dies ora den kaba. E gai ei awor den su weekend e ke hasi rrrr por bai yega bo. Tur esei ku abo ta keda subi asina aki e ta bai. Bo ta bai lagun hende. Entonces ta splika ku despues un bai ratu no, despues di tres luna Bo ripará ku bo tin bo tin kasi dos dos siman adelantá riba e gai aki. Sí. Despues di seis luna ata bo tin dos luna i mei adelantá for e gai aki. Despues di un aña no bo e gai aki no ni mas kiko ke hasi e no por catch up mas riba e invershon ku abo ta hasi tiki tiki. Bo ta hasi invershon tur Sí. dia tiki tiki. Djis un bai ratu niun hende mas no por yega bo. E úniko hendenan ku por yega bo ta un hendenan ku a invertí mesun tantu tempu ku bo òf mas tantu tempu ku bo for di e periodo ku abo a kuminsá. Ku ta despues un bai ratu e hendenan ta puntra kon kon nan no por imaginá kon bo ta yega na e nivel ei pero ta stap chikitu. Den mi kaso Na mi tambe ora hende wak mi toka e hendenan ta yega di puntra mi pa mi duna nan lès. Ya mi no ta duna lès. Mi no sa kon lo mi mester duna lès pasobra. Ami ta un par di les básiko m'a bai pa mi siña tene e gitara den mi man, pero siña e akordnan, tur kos verder ta ami ta mi mes mester hasié for di buki. Bon, ami ta ke mi a mas siña mi mes toka, anto ku ta un kos ku bo ta mira serka mas hende ku nan ta siña nan mes, hopi di nos aki na Kòrsou dor ku no tin sierto opleiding disponibel, nos ta dependé yen bia di ya nos propio esfuersonan. Nos propio, kon bo ta bisa, bo propio kuriosidat, bo propio, to bo a menshoná kaba, motivashon. Tur e kosnan ta hunga un ròl bèrdat den den kon leu bo ta yega, pero e e lokual mi ta ripará ku hopi hende no tin ta pasenshi, e lokual bo ta papiando di dje, ku bo mester di tempu si bo tin ku hasi un kos un mion bia. Pa despues di un mion bia ku bo a hasié ku wowo abrí, na un mion i un bia bo por hasié ku wowo será. Ke men bo por bo por tin hasta soña e kos. Anto e pasenshi ei nos no tin pa hasiel un mion bia promé ku nos ke bai perform. Nos ke yega perform. Un di e, pa ami personalmente, un di e kosnan ku. A frustra mi di mas tantu ora e ta ora mi a yega na e nivel ku mi kere yega ta esaki. E kos aki ta un kos ku bo bo tin ku pone bo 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 orguyo na banda pa bo siña esaki. Bo ta ña bo tin ku hasi. Anto rei ku nos tin un problema ke ku e na Kòrsou, orguyo. Pero esei ta un dje motibunan ku ta pone nos bai dilanti pero e ta laga nos kai tambe despues. Lokual ku a pasa ta esaki. M'a dediká un ekis montante di tempu pa mi por yega na un ekis montante di nivel ku mi ta den e wega. Mas ku 98% di tur hende ku a hera di hunga Tekken i ku tin e wega den nan man awor aki, mas ku 98% mundialmente mi ta hunga mas mihó ku nan. Esei ta kon statistik, kon statistik e ta. Lokual ku ta pasa ta, ok bon, mi ta mihó ku 98% di tur hendenan ku dunga e wega. Tin un 2%, eigenlijk ménos men, 99.1% ainda. Mi tin un ongeveer 0.1% ku ta mas mihó ku mi den e wega. E montante di tempu ku mi tin ku usa pa mi por bira mas mihó ku ban bisa mi tin 1% so ta mas mihó ku mi. Pa mi por pasa bai e 0.5% ei, mi tin ku dediká mesun tantu tempu òf mas tantu tempu ku a dura mi pa mi sali for sero bai e 99. E kos ei ta un di e kosnan di mas frustrante ku ami a mira ora mi a yega na e nivel di profeshonal. Ku ora bo yega na e nivel profeshonal ku tur hende ta profeshonal, Pa bo ta djis mas mihó ku e djis e siguiente hende banda di bo, bo tin ku dediká kasi henter e montante di tempu ku bo a dediká pa bo yega kinana, bo tin ku bolbe dediká e trobe, tin bia hasta tweemaal pa bo djis pasa un hende. Mi sa ku mi ta bai kambia hopi lia di tema awor aki, pero nos ta nos ta keda riba den e área di video games, pasobra tin un kos mas tambe ku mi no ke keda sin menshoná. I esei ta e echo ku bo mes ta un game programmer. Korekto. I bo a kuminsá tuma e promé pasonan pa produsí e promé game. Produsí na Kòrsou. Korekto. Mi Kon a. leu bo ta anto por fabor tur hende paga tinu. Mi ta kòrta pida aki afó tambe pa nos ban plam'é. Pero tin un un pregunta akinan, kon leu bo ta anto kiko bo mester pa bo kaba ku e proyekto aki? Mi tin. Bo san paga tinu pasobra Mi tin mi ta mi tin buskando invershonista pa e hòmber aki. Mi tin dos, mi tin dos aplikashon nos a yama nan, laga nos pone nan asina, nos a yama nan aplikashon pa pa e ter pa e termino pa e terminologia ta kai bou bou di e kuadro. Mi tin dos apli aplikashon ku mi ke traha pa Kòrsou, inkluí anto un di nan ta mas den e área di video game. Anto ora nos ta papia di video game no no purba konfundí Ku por ehèmpel na hulandes nan ta bisa gokken, ku ta kosa mas di kasino. Mi ke traha un wega basá riba Kòrsou. Mi a traha algun wega kaba, pero nan ta mas den pa pa kompanianan privá, anto ku nan ta usa nan pa nan, kon nos por bisa, pa nan negoshonan internamente. Sí, pa instrukshon, Instrukshon, duna les pa material mucha, edukativo, kesena. etcétera. Korekto. Sí. Lokual ku ta pasa, e tipo di, e tipo di aplikashonnan ei, games tambe nos ta yama nan, bo no ta haña nan riba e merkansia pafó, pasobra nan ta spesífikamente pa e kompanianan ei será. Mi ke traha dos aplikashon, un i nan ta mas den e formashon di un game, anto e otro ta un tiki mas pa yuda nos medio ambiente i nos turistanan sigur sigur pa fasilitá nos medio ambiente. Ègt, ègt, ègt no mester dje. Lokual ku a pasa ta ku ora ami a studia na Merka, mi kuater aña i mei ku mi a pasa na Merka, bo ta haña sierto ideanan, anto bo ta mira sierto kosnan ta bai hopi mas efektivo, hopi mas suave, hopi mas lihe aya afó, anto ku ora bo ta kustumbrá kuné. Sí, un handicap ku mi tambe tin. Bo ta kustumbrá kuné. Anto despues bo ta bin Kòrsou, bo ta manera, Dikon hendenan aki ta sinti kòke asina aki ainda? Sí. Anto Pero no ta. bo, wak, pasobra ta un un pregunta, pa kasualidat un un pregunta ku a lanta último tempu, kiko nos tin ku hasi? Wak, abo mesun kos ku mi, bo tabatin motibunan personal pa bin bèk Kòrsou. Korekto. No ta pasobra bo ta sinti bo dje yama. E e mi sa kon hende ta skucha e kos aki. Mi sa kon boso ta skuchando e kos aki, pero wak, tin hende manera yeyo tin mas. Kaminda eksterior tin mas di ofresé. Ta gewoon un echo. Ta gewoon un echo ta. Facts is facts. Facts is facts. Facts is facts. I Ta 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 un un di e kosnan ku tin ora mi ta bisa asina ke anto bo ta mir'el ultimamente tambe ta lokual bo ta ilustrando. Bo ta bin djafó sabiendo kon lie sierto kos por bai, kon fásil nan por bai, kon moeilijk òf difísil nan ta pa implementá, pero bo no a nota akinan tambe ku e konosementu ku bo a bin kuné djafó, akinan semper nos ta manera plania e kaminda di mas largu ku tin. Aparentemente pasobra e kaminda mas largu ei ta mas gezellig, mas kiko, mas tòrn, mas bolbe. Pero na kabamentu, na kabamentu bo no ta sobra e sèn pa logra e meta ku bo a buta bo dilanti. Dikon? Pasobra bo a opta pa e kaminda largu. Anto ami tambe ku a studia afó, anto biba afó ya pa un par di aña meskos ku bo, mi ta nota ku Aki na Kòrsou nan no ta komprondé e kos ei ku nos ta bin ku tin ora ku sabiendo kon fásil sierto kos por bai pero bo ta bin haña bo den e power dynamics nan dje pais aki. Sí. Te kos ei ta stroba bo? Sí, lo, Ami mi ta menshoná e kos kon na Sí, nomber. E programa sí, aki ta para. independiente mi Lo, por mi nos tin mag tin, di bis'é. sí, lokual ku ta pasa nos tin nos tin algun problema. Mi no sa kuantu nan ta spesífikamente pero mi ta purba menshoná nan tur. Ku mi ku mi por kòrda wòrdu aki for di mi kabes. E promé kos ku, ya mi tin gana konta henter e kuenta pero e promé kos ku e televidentenan tin ku hasi un onderzoek riba dje ta e promé kos ku yama Allegory of the Cave, Allegory of the Cave. E ta un kuenta for di filosofia ku tempu ku mi ta studia na Merka mas di filosofia un e Allegory of the Cave ta un klaramente un. Un dje problemanan ku nos tin na Kòrsou. Promé ta Allegory of the Cave. Di dos problema tabata. Splika e un ratu. Splika e un ratu. Allegory of the Cave ta un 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 thought experiment ta, un denkverhaal di bo tin algun hendenan, nan a nase den un kueba, anto nan ta di nan ta kadená den e kueba. Pafó dje kueba tin un lus ku ta drenta paden ku ta mustra e sombra di e hendenan aki riba e baranka ku tin dilanti di nan ku kaminda nan ta den e kueba. Nan a biba henter nan bida den e kueba aki. Nan no konosé nada nada mas ku no ta eksistí pafó di den e kueba aki. Nan ta mira e sombranan di tur e kos lokual ku ta pasa pafó di e kueba, nan ta sali riba e sombra dilanti di nan. Nan ta traha henter nan bida riba dje, nan ta traha nan siensia riba dje, nan filosofianan riba dje. Henter nan bida ta bai over di e sombranan ku nan ta mira riba e kueba. Un dia, un di e gainan aki ku ta den e kueba ta lòs fe den e kadena. Anto e ta gacha, anto e ta sali bai pafó. Su wowonan no, su, e no por mira pafó. Ta dura un tiki tempu promé ku su wowonan por komprondé, akustumbrá na e lus pafó. Ora e yega pafó, e ta mira tur e lokualnan ku nan ta filosofiá, traha nan siensia riba dje, di e sombranan ku nan ta mira den e kueba. E gai ki, e hòmber ki su wowonan nan ta bisa a wòrdu di enlightened, nan ta bisa, el a mira. Awor e hòmber ki tin dos opshon. E por sea, opshon A, biba ku su realidat nobo ku el a deskubrí, gosa di dje, òf, opshon B, e ta bai bèk den e kueba anto e ta purba yuda tur hendenan ku si ta pegá e bounan ku e sabiduria nobo ku el a haña, ke lokual nan keda siña di dje ayafó. E ta tuma e opshon B, anto e ta gacha bin bèk aden. E ta trompeká, e ta kai. Tur e gainan ku ta na kadena, e ta mira, e ta bin aden, ta bin kai. Nan ta bisa, Wak aki. El a sali bai afonan, awor e por ni, e por ni kana mas aki den. E no ni komprondé mas kon pa move aki den, pasobra su wowonan ta, Ah, sí, sí, e no, sí, no, sí. e su wowonan ta ku Ora lus, e no ku, por mira ora den ku su nos kor. yunan di tera bai Hulanda, anto nan bin bèk, anto tur hende kinan ta bisa, Wak, el a ma, el a ma kambiá. El a ma kambiá. Sí, Sí. sí. Anto ora e bin bèk den e kueba, e ta purba informá e hendenan Di lokual nan kila mira Jakob, bisa nan ku e igual, lokual ku boso ta mira riba e muraya aki ta sombra, e no ta e kosnan berdadero. Mi por yuda boso, mi por mustra boso kon e kos aki ta wòrdu hinká den otro, kon e kosnan ta berdaderamente, pasobra ami a mira e e bèrdat ayá afonan. Anto bo ta mira kon e tipo di hendenan, ora e bin bèk den e kueba ei, bo ta mira ku e hendenan no ta asept'é, nan ta bisa ta loko e ta, e kosnan ku e ta papia no ta bai funshoná den nan filosofia ku nan a traha kaba, ku nan tin pone den nan mente. No, pasobra nan a kustumá di filosofiá over di lokual nan no por mira. Korekto. I hasta mayoria bia nan ta purba na eksterminé tambe. Pasobra e ta bini ku un, e ta bini ku un pensamentu djafó ku ta, nan ta bisa e ta, e ta plama den e hendenan. Sí. Ku no ta aseptabel. Anto si ta un kos ku ta pasa no E, dje. e koi tambe ta bo, bo, bo eksperensia biniendo bèk Kòrsou? 100%. Pasobra abo tambe. 100%. Ya, e kos no ta straña mi niun tiki, pero bo tambe un dado momento bo a opta pa start bo propio negoshi numa. Korekto, si. Ke bo ta hasiendo awor aki? Mi ta hasi programming en game design, anto plus tambe mi tin, manera bo por mira kinan un di e negoshinan ku ta Void, ku ta lokual ku nos ta usa pa sponsor tur e muchanan ku ke bai kompetí internashonal, pasobra nos ta duna lès tambe riba djasabra. Nos tin pa e muchanan meihinta na JCC kwartier, anto anochi nos tin pa e muchanan un tiki mas Experiencia un ti of e adultonan un tiki mas grandi tambe cu awor ki nos ta buscando un lugar nobo cu nos ta bay cu nos por bisa un locacion nobo. Nos tabata haciendo na Boogjes cu tabata na Plaza Piar pero awor ki nos ta bay muda pa nos bay un lugar un tiki mas. Mi ke mi ke mustra e viewer y televidentenan, ya e viewernan riba internet, e televidentenan na television di mes, di Tele Curaçao. Mi ke mustra bosnan un ratu un proyekto kaminda m'a bin einan tabata di dos okashon ku m'a topa bo. Korekto, si. I esaki tabata durante di e edishon anterior di Curaçao Tech Meetups, kaminda nos por mira bo ta duna lès edukativo. Korekto, si. Dus mi ta pasa un ratu pa e grabashon ei, ku ta e siguiente item. Ban wak i skuch'é un ratu. Bo pa traha den un team, anto bo pa tende i lesa e wak hopi, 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 hopi importante, bo. Aki bou nan. Tin tur e aksesorionan, tur e kosnan ku bo sa mester pa bo sa traha e kran. Anto ku estunan aki ta bai na e pleno. Mei mei. Esun ei no mester hinka esei bo. Hehe. Hende kai ku. Esei ku mei den promé. Miri wak esa. Sí, awor ke nos ta trahando ku e muchanan, estamos trahando un kran usando e materialnan ku tin aki dentro pa nan por bisa algu ku ta hopi bisa usando E e blueprint ku tin na e konstrukshon. Cinemike dan bek. Esei tabata bo aporte na e ultimo edishon di Curaçao Tech Meetups. Esei ta pa duna bosnan un idea tambe ku Yeo ta organisá weganan edukativo tambe. Na e okashon aki tabata un ehersisio den team building. Dus no solamente nan ta build un kran, pero nan ta build un team tambe. Sí. Kada muchanan tabata tin diferente sekshon ku nan tin ku traha riba dje. Nan duna nan e instrukshonnan pa kon nan ta build e. E tabata manera un e ta un hefboom, manera nos ta bisa. Un nan tabata tin ta tin ku siña pa kon pa traha e base, e otronan tabata tin ku traha e stam, anto e otronan tabata tin ku regla kon e wayanan ta wòrdu hinká den otro. Anto tur eseinan a bin pone ku despues na final e muchanan ta bin bisa, ok bon. Ora nos trae el, kon e ta, kon e ta wòrdu usá, kon e ta wòrdu hinká den otro? Anto mi ta tin ku siña nan, mustra nan, ok bon, ban bisa si bo tin algu ku ta hopi pisá ku abo komo un ser no por hesel, kon krachten, anto mira ku weight distribution ta ta wòrdu hinká den otro, anto por e muchanan por a hisa algu mas pisá. Dus den e base mes tambe nan a kuminsá traha algu, nan ta mira, ey wara, ora mi hisa kinan e ku ta e ku ta doble ta kai djaki man, mi ta si, pasobra bo mester tin. Un cierto cosnan pa soporte ke mende henter un cos ku tur e muchanan aki a gosa manda un tin mañan. Awor pa e tipo di di proyectonan aki pasobra ta cosnan ku entre otro bo ta haci for di bo compania. Corecto, si. Si mi si si mi puntra bo kiko awor aki lo bo mester aparte ya cen nos tur mester obviamente pero aparte di cen y tambe e exposure ku mi ta purba di duna bo aki. Kiko mas lo bo mester pa un dado momento bo hiba e aktividatnan aki na un next level? Pasobra wak ami, mi a mira ku propio wowo, loke nos a mira einan ta un ehèmpel, pero e dia ei bo a traha ku por lo ménos ocho, nuebe grupo. Sí, ocho, nuebe grupo di ocho pa diesdos mucha. Sí, bo tin e pasenshi, ta manera bo no ta pèrdè kòntròl dje grupo. Nan ta kologá na bo lep. Ya, mi no ta tin sufisiente imágen akinan pa mustra nan e workshop ku bo a duna na Mensing tambe, na kabamentu di e siman di Curaçao Tech Meetups. Por sierto, mi ta algu ku mi a komprometé mi mes na dje Curaçao Tech Meetups. Dus den sèptèmber mi kier sa e ta bai tuma lugá e aña aki, den siman di promé di sèptèmber si mi no ta erá. I mas ku klaro 5W Press lo kubri esaki kompletamente pasobra Manera bo por mira esaki ta djis un bista riba e totalidat. Lo mi ke bisa, bishita mi kanal di YouTube, einan bo ta bai haña e item kompleto, pasobra e item mes ta dura un kuart di ora mas o ménos, nos a kabi mira dos minüt so di dje. Pero einan bo ta bai mira dus tur e otro workshopnan ku tabatin, tabatin workshopnan dediká na medio ambiente i naturalesa, teknologia manera den bo kaso, òf konstrukshon, streaming, ke men ta yen kos tin kaminda muchanan por partisipá. Mi kier sa di e henter e siman dos dia ta dediká na mucha. Korekto, si. Por lo menos dos dia ta dediká na mucha. I si bo puntra ami, esei ta e e aktividatnan di mas leuk tambe di Curaçao Tech Meetups. Pero si bo tin si si tin algu ku bo ta bisa asina aki, e kos aki ta bai hiba kosnan next level, kiko lo e ta? Si ta tin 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 tres pa kuater kos, nan ta kana huntu, nan ta tene man huntu. Nan ta nan kuater ta tene man huntu. Promé kos ku nos tin ku wak ta e STEM field, S-T-E-M, ku ta para pa Science, Technology, Engineering and Mathematics. STEM field huntu sigur sigur ta un di e fronteranan ku mester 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 di ayudansa kinan na Kòrsou. Mester invertí mas den dje. Mester mester. Paso for di nan. Bo por produsí, number uno, siguridat mas altu. Mesa kinan, bo a mutu asina aki, no ta ni invershonnan direktamente pa bo, pero si invertí den e kosnan aki, bo negoshi ta bira mihó. Souiso. Pasobra nan ta bai, nan ta bai man en man. Ok. Man a man nan ta bai. Esaki ta un, un, por ehèmpel, si bo wak den e, den un, un, e division di physics, por ehèmpel mes, ban bisa. Ku ta natuurkunde. Sí, natuurkunde, ku nan ke, ban bisa nan ke diskubrí algu nobo. Nan tin, promé kos, matemátikamente nan por prueba ku algu ta eksistí aki nan. Number dos ta ku nan mester di e métodonan, e tools, e hèrmèntnan pa nan por midi i diskubrí e kos ei. Bo por prueb'é riba papel, pero bo tin ku sak'é afó tambe riba man. Bo tin ku sak'é, bo tin ku bo tin ku demostr'é. Anto e di tres ta ku, kiko ta pasa di esun di tres ta ku bo tin ku, meni bo tin, bo tin ku demostr'é matematika, anto despues bo tin ku bin kuné den bida real, ku ta programmering, design, AI òf at least holographic. Nan tur tres ta kome di otro. Si un nan kai patras, e dos otronan no por sigui. Tur tres tin ku keda modifiká nan mes tras di otro. Ora mi hologramsnan bira mas mihó, mi mathematics ta bira mas mihó, mi toolsnan ta bira mas mihó, mi holograms ta bira mas mihó, mi mathematics ta bira mas mihó, asina nan ta keda om en om. Den mi kaso, number un kos ku nos mester ku ta kai bou di e sekshon di por ehèmpel pa ami gaming anto mo ku game design, Ben di programmering en game design, prome prome kos ku mi mester ta ku Kòrsou mester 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 eksigí un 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 software, un método mas konkreto, mas strikt i mas avansá. Kosnan ei mester mester. Nos no por ta drai riba sekshon, nos no por ta drai riba programa, nos no por ta drai riba algoritmonan di 25 aña pasá. Kosnan ei no por ta drai. Tine na Kòrsou tambe, ku ta un problema ekstremadamente grandi. So loke loke mi a nota ta ku den promedio Si mi kompará, laga nos bisa, e wèrkvloernan ku mi a mira akinan na Kòrsou, anto mi no ta papiando di media so, pero si mi wak e vários wèrkvloernan ku tin, kosnan ku mi ta van òp tambe di e hende ku mi ta bin konosé, ta ku tin hopi good practices ku aki na Kòrsou gewoon no ta konosí. Mi ta menshoná un kos masha simpel, mantenshon di sistema. Ku ta un kos ku lo bo bisa asina ki ya ta kuantu kos wèl bo a muta asina ki e ta eigentlik algu diario. E ku e mester un kos mandatorio Obligatorio. weekly òf Sí. obligatorio weekly òf at least bi-weekly. Ke mei Sí. di pa siman bo sistema mester wòrdu di check, bo sistema mester wòrdu di update. Anto e e kos si mi a ripará ta ta kosnan ku Dependiendo ta ki tipo di IT'er no, pasobra esun IT'er tambe m'a ripara no te otro. Tin IT'er ku sa bon bon ta di kiko nan ta papia, pero mi kier sa ku ora ku nan sali trabou na kas ainda nan ta sigui eduká nan mes, anto bo tin e IT'ernan ku a siña un par di kos na skol ei. Nan ta platua. Sí, Nan ta platou. sí, sí. Nan ta kere koki so nan ta keda hasi. Esaki so. E kos apa, e kos ta un di e problemanan ku ami a mira sigur sigur na Kòrsou aki nan. Nan ta yama nan mes IT'er, pero ta gewoon usuario avansá nan ta básicamente. Tin par di sistema. Mi mes ta un usuario avansá, ke mi ta programmer ni IT'er, pero bamos ta asina ki hopi kos kon atendé ku un computer si mi sa kon hasi nan. Pero atro, sí, anto lokual ku mi ta bisa semper ta ku e e simpel fakto ku na Kòrsou aki mi mes di eksperensia vooral bijvoorbeeld por ehèmpel si bo por bai si bo bai un restaurant ora un hendenan ku ta bai afó ora bo sa haña un chèns wak e kos aki hopi bon. Lokual ku bo sa ta hasi ta bo sa ta bai unda e establesimentonan afó ku ta un dje bo sa kon bo hotelnan nèchi ku bo ta kere na dje. Ora bo haña un chèns djis tira bo kabei wak riba e screen ku nan tin. Djis tira un kabei wak kon tur nan sistema tin ka den otro. Anto ora bo bin Kòrsou bèk tira un bista riba e hotelnan, e negoshinan ku tin na Kòrsou kiko nan tin riba nan screen. Bo ta ripará mesora mesora ku e grado di e programashon ta den otro mundo. Awor bo hopi bia nan ta bisa ok bon na Merka e nan òf na Hulanda e nan nan ta eksigí kos asina i paso nan mester di dje. Anto kiko ta pasa na Kòrsou aki? Na Kòrsou aki ta ora ku bai malu ku tur kos kai den otro Ay e no, ora mi no einan papia ke mi dje kos ei mes, paso aki na Kòrsou mi mi ta wak un rato no den kamera. Shonnan, aki na Kòrsou ta parse tin ora manera Ta tur dia nos tin ku definí nos mes di otro. Òf definí nos mes di nobo. Di nobo, aha. Dikon? Pasobra awe bo bo tin ku hasi men ku bo hasi ayera. Mañan ku Dios ke bo tin ku hasi men ku bo hasi awe, otro mañan ku Dios ke bo tin ku hasi men kos ku mañan. Anto ta manera nos no por inkorporá den nos komportashon konsistensha, E kos ei. Dedikashon. Disiplina. Anto, anto bo sa ta kiko e argumento ta? E argumento ta, ai, e kos einan ta hasi bo infleksibel. Anto e ora bo ta haña bo ku e argumentonan di mas ridíkulo ku bo ta tene. Kuende nos ta organisashon dinámiko. Ta gewoon desorganisá bo ta. Bo ta gewoon desorganisá. Nada kuende organisashon dinámiko, desorganisá. Ya? Hopi. Anto yen bia tambe bo ta ripará ku e miembronan di un tim ta kompitiendo ku otronan, no ta kompitiendo komo tim. E tim mes, e miembronan dje tim mes ta kompetí ku otro. Nos tin un kos tambe ku nos kier sa ku nos ta bon den tur kos. Ya? Di un ma, papia ku kalke persona akinan no studia yeyo. No, nan ta, nan ta e proménan ku ta bisa bo, nan ta, nan ta bin ku ehèmpel di un prodigy, e, e asin, e konosido eksepshon riba e regla. Awor, shownan, mi ta sintá dilanti di un di e eksepshonnan riba e regla. Manera yeyo, wak, un ta pasobra bo ta sinta mi dilanti, mi ke du, bo sa komplimenteer bo te ora bo fada, pero abo ta e eksepshon riba e regla. Mi no sa topa otro hóbennan manera abo. Ku e konosementu ku abo tin, ku e insightsnan ku abo tin, ku e aktitut ku bo tin, ku e inisiativanan ku bo ta tuma, ya. Anto mi ta ripará ku den bo no ta den ora nos ta kombersá ku otro, bo ta papia hopi realístiko, ke men ya hende otro yunan di Kòrsou lo yama pretensioso, pa mi no. Ya, es bèrdat, tin. Pa mi, den mi punto di bista Pero tin. bo, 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 bo ta di akuerdo ku mi ku tin hende nan ta manera, bo, bo sa den poker nan dime kos bluffing. Ya, den poker nan dime bluffing. Nan, nan ta, nan kier sa ku papiando nan por hasi e mesun impreshon, nan ke hasi e mesun impreshon ku abo por hasi hasiendo kos, pero nan ke hasi e mesun impreshon papiando so. E koe nos ta bon den dje na Kòrsou. Anto un kos ami ami a realisá e number un kos ku un di un di otro un kosnan ku ku riba e lista ku mester a pone ku osea ku mesun kos ku e allegory of the cave keseinan un kos ku Kòrsou ta sufri di dje ta de esaki esaki tambe un hende por a kosa di dje nan por hasi un onderzoek ta the Dunning Kruger effect. Ai lo man. Ey nan tin ku nan tin ku ègt Eduká nos den e Dunning-Kruger effect na skol. Mi, e esnan ku ta skuchando awor aki, edukadónan, direktivanan di skol, Universidat di Kòrsou, kualke instituto di enseñansa ku bo stan por ta, por fabor, e Dunning-Kruger effect aki nos tin ku siña nos hendenan ta kiko e ta, pero mi ta laga Yeyo splik'é. Yeyo mi por dal mi batata. Ok, Dunning-Kruger effect ta un. un um, e ta un un onderzoek ku nan a hasi ku ta nabu un sorto di un un graf, un grafiek ku ta mustra ku tin hopi hende òf ku ta ku ta mustra ku hopi bia un for un hende siña un tiki di un di un subject, di un tema, mesora nan ta kere òf nan ta duna e impreshon ku nan ta e maestro i nan sa tur kos i ta esnan di mas edukativo den e sekshon di e tema ku nan a kaba di siña di Anto dje. tin ora nan ke ta hopi, nan nan ta hasi manera nan ta masha humilde mes. Sí, m'a kabe siña un kos aki, sí, b'a kabe siña un kos, bo no a siña tur kos. Bo no a siña tur kos. Anto bo ta mira e grafik aki e ta bai, e tin su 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 hoogtepunt. Despues bo ta mira aki bou nan bo tin enseñansa, ke men di kuantu di e e tempu di enseñansa ku bo invertí den dje. Mas tantu tempu ku den komienso e ta sali bai te ariba manera bo ta un eksperto, despues e ta baha bin abou, mas tantu tempu bo kuminsá dediká na dje e ta bin na un slump kende ku bo ta bin realisá ku bo no sa eigenlik nada nada mes di e tópiko, anto tiki tiki e ta kuminsá subi bai bèk asina aki bai stret. Pero nunka e no ta yega e punto haltu ku bo a ku bo a pasa E yu den di dje. Kòrsou ta yega na e punto haltu E no anto ta e keda ta para keda ei, pegá nan ta einan. keda para einan. Nan ta keda para einan. Anto nan nan no ta bin bay cu tene ta cera ba caba di cera conoci ke tema bo no sa ainda ta Bo no kiko sa. cos ta kiko ta come y bebe. Anto mi ta ripara manera un tempo pasa ta tin un video ta bay rond awor mi sa e cos aki mas pa mayor parti di mi bida mi sa caba cu Frank Martinus Arion mi ta asumi cu bo conoce un di e gran escritornan local. Frank Martinus Arion, mi kier sa ta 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 un kuart siglo pasá el a biaha bai Cabo Verde kaminda el a deskubrí e orígennan di papiamentu. Awor aki na Kòrsou nos ta tin un par di gai un par di gai den lift nan a topa un par di hende for di Nieuw Guinea ku a papia un idioma kreolo ku parse papiamentu anto mes mes ora nan a kere ku nan a deskubrí orígen di papiamentu. Ata nan ta manda app rònt ku hende sí papiamentu ta bini di Nieuw Guinea ku kiko kiko pero Un par di dékada pasá ya kaba Frank Martinus Arion a hasi e deskubrimentu, anto pa esnan ku no sa konsultá mapa òf no sa kiko ta geografia, Nieuw Guinea anto ku Cabo Verde ta keda basta pegá di otro. Ke men, kon nos ta bisa ta lógiko ku e idiomanan parse otro, pero pa papiamentu mes, ya, ta na Cabo Verde bo mester ta, no na no na Guinea. Pero ki ta pasa, hopi yu di Kòrsou na e momento ei ta e pik ku bo ta papia di dje. Nan ta yega einan, nan a bin a esa, ah, tin un kos paresido na papiamentu na Afrika. Mi ta manera, si, bon ta sa. Anto despues nan ta tende Guinea, anto nan kier sa ku ta nan subi mas tantu ainda. Anto. Exactamente. Un di e, mi ta kòrda ora mi tabata studiando tin un un YouTube channel ku un YouTube channel ku mi ta kòrda mas i ku tin History of Science, e historia di siensia. Anto nan ta e ta pasa riba tur e kos, mayoria di e kosnan ku nos a deskubrí di mas importante den e sierto añanan ku tabata tin. Anto ta tin un par di kos ku nan a demostrá, ku nan a mustra ki dia nos a deskubrí nan. Anto mi ta sinta wak e konai, mi ta manera, Wara, ke men di ora mi wela su mama tabata na bida nan no tabata sa kuantu planeta tabata tin den nos solar system. E kuida un koko ama siña for ora mi ta chikí ku ta sali manera ta tur ten nos a sa, tur ten nos a sa. Mi bai tres generashon ariba, mi wela su mama no tabata sa e kos ei. Nan no nan no ni descubrí alguno di e planetanan ainda. Ke men. Te ora hende ta papia ku hende si un ta tur hende tabatin akseso na enseñansa. No, un ta tur kos no sta sa tampoko. Un un kos ku mi ta un dje kon awor aki mi no ta kòrda nan for di mi kabes pero por ehèmpel aña diesnuebe nobenta bo bai buska un bia kiko ta manera un dje kon nan ku nan a inventá den aña diesnuebe nobenta. Despues bo ta wak 1990, 1991, te ku 1997. Un par dje kosnan ku bo a mira ei riba nan ku compact disc, ku floppy disc, ke kon ei, kon nan ku ama nanse ku ta sali manera kon nan ke mester tin un par di, kon nan ke mester un shen aña kaba ta existi kaba mi no se kon nan ke pa basta un par di tempu lo aki yo ta dos tres generashon pasa. Mi tin mi tin 48 aña anto mi ta kere ku e generashonnan despues di mi nan no tin un idea. Wak, e e e kos ta ku den ultimo añanan juist kosnan a slow down hopi. Den cierto sentido lo mi bisa Paso si. den ciencia eigenlijk nos no a haci hopi avance mas. Mas, ah. Unico cos cu nos a logra haci ta loke nos tabata sa caba, nos a haci'e mas eficiente, pero descubrimentonan nobo pa basta tempo ta ketu. Locual cu. E computernan a bira mas lie, Mas lie. pero pasikiko nan a bira mas lie? Pa produci imagen mas bunita, no pa haci cos mas lie. Lie. Un cos cu tabata, esaki ta un, mi ta cora malesa, mi ta cora te tin un buki di Neil deGrasse Tyson, mi ta cora, anto plus ta tin algun comentario cu el el a rehaci cu ta, cu ta, cu a pone mi mi lens cambia riba e infrastructura di con avance tecnologia tabata bay. E simpel facto cu e locualnan cu a avansa tecnologia na e manera cu el a bay dje lie eyden specificamente den aña diesnuebe nobenta te cu diesnuebe 47 fin Guera Mundial te of no mi sa final di Guera Mundial dos ta letterlijk e cosnan ey Guera Mundial. E simpel facto cu nos tabata vecht contra otro binticuatro shete, tur hende tabata purba na saca e cosnan di mas lihe, e e siguiente avancenan. No lubida cu foi aña, no lubida, no, cora bo nos no a, foi tempo cu Apollo a bay luna no, nos no a bay luna nunca mas. No. Bo ya, nos no ta tin motibu tampoco, no? Paso basicamente nos tabata sa caba kico tin riba nan, kimente kibo tin busca ainda. Pero e cosa ta cu e status, e status tabata e cos. Tempo mi tabata Merca cu Soviets nan tabata pleita pa wak ken ta yega sea luna of Mars prome. Anto e drive ey tabata pone pa nan bay dilanti. Awor aki e drive ey no ta ey mas. Si, no, e cos ta nos sa kico nos tin cu haci. No sa kon tin ku hasié i mi ta kere ku un dado momento ora ku bo sa algu ta bekend terrein kaba bo sa bo ta manera laga e ko para. Laga e ko para bai komo manera na Mi ta keda para riba anto e kos si mi ta kere ku e generashon ya bo generashon atrobe bo ta e eksepshon riba e regla pero mi ta kere ku bo dor ku abo bo ta juist lesa hopi over di kosnan aki ku bo ta ripara ey warda no mi generashon no sa tur kos. Anto bo bo generashon eigenlijk millennials anto ku bo ta un millennial no? Gen millennials ku Gen Z nan no ta realisa ku eigenlijk den ultimo binti binti sinku aña e uniko kos ku a kambia ta ku e aparatonan aki anto ku nos telefonnan a bira mas fast. Esei so a pasa. Riba riba tereno di siensia nos nada no a kambia. Dikon? Pasobra nan a kaba awor aki ta kuestioná siensia na lugá di siña siensia. Sí, E kos ta un dje kos kuestion'é na lugá di siñ'é. E kos ta un dje kosnan ku m'a realisá tambe ku na Kòrsou aki ta un. E mesun siensia ku a produsí e laptop aki, e e e pantaya ei, e webcam aki, e mouse aki, mi ke mende te hasta sierto forma di kushiná. E mesun siensia ei e hóbennan aki awendia nan ke kuestioná. Ami mi bisa semper asina aki, esaki ta esaki ta e manera di mas simpel pa bo por resolve e problema aki. Te ku nan ta kere ora aki ku mundu ta plat, anto ku bo por produsí awaseru ku un weather machine. Stop. Así, ta bera, ta bera. Pero ta bo generashon ta kere kon ei. Mira malaga, mi sa einan Anto nan ta, bo generashon ta supos ta mas sabí ku di mi. Ora mi a bai, mi ta kòrda ora mi tabata for na Merka tabata tin hinter un Flat Earth Convention. Ke meni bo ta bai. With people from around the globe. Pero konta bo, konta bo. Sí, lokual ku ta, lokual ku ta pasando, ami, ami a bisa asina aki. Si bo ta un hende ku ku ta kuestioná siensia, bo tin mag. Mi no ta stòp bo di kuestioná nada, bo tin mag di kuestioná. Mi ke pa bo hasi un kos masha masha simpel mes ku tin. Un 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 nos ta bisa un un project pa bo mes, un project riba bo mes. Bo ta wak e aparato ku bo ta tende, skucha òf mira e kòmbersashon aki p'e dje, anto bo ta bisa, bo ta hasi asina aki, bo ta plama e aparato ei for otro kompletamente, anto bo ta bisa mi delaster un komponente den dje kiko nan ta hasi, anto bo ta harm'e bèk. Si bo no por esei, no bin kuestioná over dje. Juisto. Number dos, bo por e auto ku bo ta bai trabou kuné, plam'é fi otro na wèrki, pida pida, bisa mi kiko delaster un pida ta hasi, harm'é bèk, anto kore bai trabou kuné. Si bo no por hasi esei, no komentá. Si bo ke bo por wak e radio mes ku bo tin. Plam'é fe otro bisa mi tur e magnetnan, e electromagnetism ku ta traha den dje, kon e señalnan ta traha den dje, bo bo of course bo electromagnet spectrum, bo wavesnan kon nan ta hinka den otro, anto bo komo bo measures nan, anto kon por kiko ta nifiká e simpel fakto di AM ku FM riba bo radio, anto dikon ku ora bo kambia e number for di 88.3 hasi 95.1 bo ta haña kompletamente diferente señal. Si bo por spliká mi kon e kos ei ta wòrdu hinká den otro ku bo mes por traha unu, ori nos por papia. Si no, laga e para bo no mester komentá. No, esaki, esaki ta pa, ke men pa, ta un bon afsluiting di e pida di Dunning-Kruger effect. Atrobe, mi, mi ta ripití, nos, nos skolnan tin ku ègt kuminsá duna lès den e kos ei pasobra yu di Kòrsou ta praktiká de Dunning-Kruger effect dia den. Dia fo m'a ripará, anto nan no ta realisá. Bo sa, mi ta komprondé si, pasobra di tur banda nan ta siña bo ku bo mester ta mas confident, ku bo mester ta mas sigur di bo mes, pero e kos ta, ki ora, juistu, ki ora e confidence ei ta hustifiká, anto ki ora e ta gewoon ta idea bo tin. Pasobra manera, wak, manera nos a toka, m'a menshoná su nòmber awor antes, no? No no pa amplia riba dje, pero Larry Bird. Larry Bird tabata un di e basketballernan mas trash talker den historia. Mi homber ki e tabata papia ku e chambon ku bo, papia ku e sokete ku bo, ridikulisa bo ku kiko kiko. Anto e e e kos pret tabata ku e tabata demostrá tambe Ku e por ku loke hasié. ku e por hasié. Sí, sí. Anto e Bo yu ta di papié Kòrsou, plus bo juistu. ta hasié. Dos kos E yu di diferente. Kòrsou lo wak un Larry Bird, anto nan lo bisa e hòmber aki ta arogante. E ta arogante. Pero, bròder, ora e kamo tabata bisa bo, mi ta bai para na tal kaminda, mi ta bai tira for di tal huki, anto mi ta bai marka un three pointer pa bo. E tabata hasié. Hasié. Anto ta ora ku e no tabata logra, hende tabata keda sorprendé ku e no a hasié, ku e no a logra. Pero bo, bo, bo ta comprende ta kiko mi ke mena? E, e, un Larry Bird e por afford di papia asina. Bo ta back it Pero up. un yu di Kòrsou no por afford di papia asina, pasobra un yu di Kòrsou no por back it up. Anto, bo sa kiko mi a ripará um, na yu di Kòrsou ora ku bo pidi nan pa back it up? E ta bira hopi onsportief. Kiko? E ta kuminsá kuestioná bo, e ta kuminsá papia ku e chambon ku bo, e ta kuminsá, ta yen ku bo tin ku tende. Pasobra bo ta bisa un hende, si, e ta bira hostile, paso mi ta mane, oke, bo a papia, demostrá awor. Anto, ami mes tuena mi tin un boka masha grandi mes, pero mi ta abri mi boka ora ku mi sa ku ta trata di algu ku mi por. Por defendé mi kurpa Ku mi por defendé mi kurpa kuné. Manera bo no ta bai tene mi papia nunka over di lei. Mi no ta komprondé e kos si pa e koi ta un idioma kon mi mi no ta papia, mi no ta komprondé. Dus lo bo no mira mi bati boka nunka over di lei. Mi no sa nada over di arkitektura. Lo bo no mira mi bati boka nunka over di arkitektura. Ami ora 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 e kosnan ei bini, esaki ta un kos ku m'a siña atrobe afó. Vooral den mi klas di filosofia, e kos aki ta un kos ku ta yuda bo hopi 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 mes. Un kos ku hopi yu Kòrsou tampoko no ta hasi. Wak, ni mas ku bo no sa e materia no, bo tin ku kuminsá na puntra e preguntanan komo un mucha di eerste klas. Anto tiki tiki bo ta subi. Hasiendo esei a kaba bo ofendé yu di Kòrsou. Ami, m'a laga mi, m'a laga mi orguyo na porta masha tempu pasá. Sí. Ami a laga mi orguyo na porta. Mi, ora un hende ta papia di un kos ku mi no sa, mi ta bisa, ey, ey, resa, ey. Mi sa e koki, wak. Pasobra ora hende, ora hende skucha bo wak bo papia nan ta imagina nan mes ku ta un gewoon mucha homber normal di banda bou bo Bo ta. tin ku sinta, skucha, anto no djis skucha so. Pasobra esaki ta un kos ku mi gran ta bisa semper, mucha tin ku tende. Pero un kos ku ta hopi esensial den e frase ei, kos ku bo no sa bo tin ku puntra. Pero e kos ku bo, e kos ku bo ta menshoná ei ta nos problema ku hierarkia tambe. M'a nase promé ku bo, dus mi tin mas di bisa ku bo. Mi sa mas mihó ku bo, Mi sa mihó ku bo. No, e koe ta un pensamentu fout. Ta nase so bo a nase mas promé ku mi. Anto, Anto bo tin ku eksperensia di skucha bida, eksperensia di eksperensia bida di di bida bida ta bai te koe. laga bo masha, masha leu mes. Eksperensia di bida ta bai laga bo masha masha leu mes. Sí. Masha masha leu mes. E kos ta un kos ku m'a tende hasta den mi famia mi sa tende ku mi ta tende ku e hopi. Mi ta tende ku e masha hopi. Paso abo ora ku bo a disidí bo ta bai Merka bai studia, djis ku nos ta bin riba e parti ku ta e último parti dje podcast. Ora ku bo bai Merka bai studia, hende kere den bo? Bo bo omgeving? Bo mi sa ku di bo mama Di ba mi bai mama, hopi support, pero. Sí, mi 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 mama tabata o prome e wak e tabata un gamble ke mi ta paso mi ta bai na un luga ku niun di mi famianan te ora ku mi tanchi no ta tin eksperensia di dje di e estado di biba den dje. Ke men di, ta lokual ku bo tabata mira na televishon, lokual ku bo ta mira den pelikula, ta esei bo ta tin proyektá den momento di kiko e e e e tipo di bida ei lo bai ta. Ora mi yega inana mi a bin realisá ku e ta kompletamente diferente si. Pero mi a siña, mi a siña un lès ku no tabata ni riba mi radar pa mi siña. Ke men di, ora mi bai pa edukashon, ta tin sierto etapanan. Di mi bida ku mi ta di nana ku mi a biba, ku mi a pasa dor di dje, ku ta laga bo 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 perspektiva di enseñansa i i sabiduria ta kambia. No djis kon bo ta tum'el pero kon bo ta bai us'el den bo dianan diario. E dos klasnan ku a abri mi wowo mas tantu for di e kosnan ei tabata philosophy anto ku literature. English 101 Literature. Dikon? Filosofia a siña mi kon argumentá korektamente. Anto kon ora un hende ta bini ku nan hypothesis òf nan faktonan òf nan kerensia òf nan fe òf nan proposishon, pasobra tur e kosnan ta kosnan diferente. Tin un motibu dikon tin diferente palabra tambe. Kon bo ta desmantelá nan? Wak kua ta kua, kiko ta bo opinion i kiko ta echo, kiko ta un fakto. Anto den e e trastura ei bo ta ami ya mi ta kòrda tempu ku nos tabata nos tabata haña MNM mi ta kòrda tin un sekshon ku ta bisa bo bo komo komo mucha bo tin tres opshon. Bo ta sea aseptá tur lokual ku bo mayornan bisa bo. Opshon B ta bo ta bai kontrali di tur lokual bo mayornan bisa bo. Òf opshon C bo ta purba na traha bo mes kaminda. Anto amo a bin siña un kos epistemology, epistem di algu ku ta e epistem ta ta bini for di knowledge, ke men di letterlijk sabiduria. Kon bo por sa lokual ku bo sa? Anto e ology ta kambia dor di ology ta bini di study, ke men di mi ta bisa bini psychology. The study of psychic, physiology, tur e ology nan. Anto lokual ku a pasa ta ta ku mi ta manera ora nos a bini riba e topiko ei, mi ta manera e tabata kon bo por sa ku e lokual ku bo sa ta bèrdat. Djis pasobra lesa un kaminda, djis pasobra un hende ku tin outoridat ta bisa bo ku ta bèrdat. Bo loke mi ta bisa semper no, ku bo tin ku paga bon tinu riba ki tipo di emocion e informacion ku ta absor ku bo ta absorbe ta trigger serka bo. Sí, Paso emocion si tambe e ta ta un rol. trigger miedu, tristesa, rabia of placer, don't trust it. Never. Don't trust it, paso e ta Of e of tin teksto, biaha e asta. kontenido ta diseñá pa lanta e emocion ei serka bo. Tin biaha mi ta bisa asi ku asta nan tin e emocion ei den dje, bo tin un motibu dikon e tin e emocion ei, e ta lanta e emocionnan ei Exactamente. riba bo. Ta pasó di bo inseguridat, ta pasó di bo trauma, tin diferente kosnan ta hunga un ròl den e sekshon ei. Anto ora ami tabata paga tinu riba dje, mi a bin realisá, mi ta manera e sistema ku nos ta hinká den dje, mi a bin komprendé dikon e sistema ta manera e ta. Bo por bai ke sistema, bo por bai kontra e sistema. Of bo por purba traha bo mes sistema. Si bo bai ku e sistema, nan ta bisa lambs to the slaughter. Ta gewoon lamchi bo ta kana bo ta kana e mesun e mesun e mesun pas ku tur e otro lamchinan ta kana, bai skol, siña, haña diploma, bai haña un trabou, tuma hipotek, hipotek di 35 aña, 40 aña, biba ku bo partner, traha yu, wak kon bo ta yega na plaka. Si bo por yega mena plaka, despues nan tin awe un graf. Ok, bo tin mag involg esei. Bo bai kontrali di dje tambe, bo ta bai nèt kontra dje. Pero bo tin un kuidou kon bo ta ataká esei. Boso bo tin diferente manera ku bo tin. Bo tin hendenan ku ta manera, nan ta bisa anarchist. Bo tin hendenan ku ta bira rebelde. Bo tin bira hendenan ku ta ku ta kai Pero prizòn. e kua para bira tambe, mi ta kere dor ku kada hende ta kere ku su kreensha ta e mihó kreensha riba e otro kreenshanan. Ke men, pasobra mi a yega, ta hopi aña pasá mi a deskubrí e kos aserka mi mes. Mi ta papiando di binti piko aña pasá kaba. Camino un dado momento wak pasobra mi mes mi ta un minimalista. Ora bo bin den mi cas bo ta manera amo ki tin echt let ke mi ami anto no mi tin echt letterlijk un sofa, un bureau, un stoel, sea tin manera un dressoir einan cu sapato buta den dje pero mi cas ta hopi bashí. Mi no tin potret cologa cu yen cos, sea un potret di mi tata defunto, un potret di mi mama, un potret di mi ruman pero that's it. Sí. Anto, E bo pregunta sa mi ta. no tin hopi adorno rondó di mi ku noem maar op. Anto m'a kere semper ku mi manera di biba ta mihó ku di otro hende pasobra mi no ta materialista. Pasobra mi no ta wòri mi kabes ku ku propiedat. Mi no ta wòri mi kabes ku kiko, mi no ta wòri. Anto m'a gara mi mes ta pensando mi manera di biba. Ta mihó ku otro hende, pasobra otro hende ta materialista, nan ta kiko, nan ta tòrno. Dia mi a realisá e kos aki, for di dia tambe mi a stòp di ta sosialista. Pasobra mi a kere ku tur hende su bida ta bira mihó si nan ta biba meskos ku mi. Humilde, no muchu propiedat, no muchu kiko, no muchu tòrno. Ata mi ta tin mester di tur e kosnan aki pa mi por produsí e show aki. Lokual ku ta pasa ta. Ke men ketu bai mi ta biba asina, ke men mi ta kumpra solamente lokual ègt ègt mi mester. Si no ta koko mi mester, mi no ta wòri mi kabes kuné. Pero e núkleo di lokual mi ta kontando ta akinan ta ku mi a kere ku e manera di biba ei ta e mihó. Anto p'esei polítikamente tambe mi no tabata wòri, komo sosialista no, mi no tabata wòri si un gobièrnu obligá hende di biba mesun kos ku mi. Bo ta komprendé di nona mi ta bin? Aha. Esei, i nan bo tin dos, tin dos kos ta un ròl. E promé, e promé, e promé ta bo tin ku, ku ta hopi importante, un echo chamber. Ku ta bo tin ku kuidou ku ora bo mira e ora bo tin sierto opinion òf sierto kosnan ku bo tin pensa den bo kabes, mayoria bia bo ta bai riba e direkshon ku tin hendenan ku tin mesun tantu filosofia ku bo, anto ku bo ta haña bo ku ta kai den un echo chamber ku bo ta rondoná bo mes riba hendenan ku tur hendenan tin mesun opinion ku bo, anto bo no ta siña di Net nèt net nada nada, di eksterior djai Si, afora. e úniko kos ku bo ta tende ta bo confirmation bias. Korekto. Loke Esei ta e si. promé. E number dos ta, e number dos ta ku bo, ami semper mi a bisa, esaki ta un loke ku ami semper mi ta por a paga tinu riba dje ta, dikon bo tin, anto bo tin keda puntra bo mes, dikon mi manera di pensa ta esun korekto? Ke mi di si por ehèmpel lo mi a bisa, oke bon, pasobra mi ta un minimalista, pasobra mi no ta wòri mi mes na e na e e kosnan den eksterior, hende pa pa hende bin wak bisa ku bo sa kon hasta aki bo sa kon bo tin e tin taita ko taita ko den su kas. Mi ta purba tin e mon e montante ku mi mester pa mi biba kuné. Awor bo tin ku wak dikon bo ta pensa asina. Ta pasó bo tin un multitut di ehèmpel. Por ta pasó por ehèmpel ora bo tabata esaki ta un ehèmpel pone ora mi Pero tabata chikito. básikamente e kontesta ta basta simpel, ta esaki ta lokual ta funshoná mihó pa Pa mi. mi, sí, pero lokual ku ta funshoná Esaki ta kos ku hopi hende ta lubida, lokual ku ta funshoná pa bo no ta nifiká ku e ta funshoná pa tur hende. Eksaktamente. Anto e koe mi a bin realisá binti piku aña pasá, ora ku dado momento mi di esena aki, no, warda, hende ku ta antimaterialista mesun kos ku mi lo ta di akuerdo ku mi forma di biba, pero no ta tur hende ta bai mira algu, nan ta bai mira un bida manera di mi, nan ta mir'é komo bashí, nan ta mir'é komo laf, nan ta mir'é komo shinishi, anto mi ta manera. Sí, pasobra tur e kos greatnan ta pasa aki den. Sí. Nan no ta pasando eifó, nan ta pasando aki den. Nan ta pasando aki den. Sí. Nan no ta pasando eifó, pero ya, esei ta bo propio filosofia di bida. Anto aki nanan mi te un sideway di filosofia ta ku ta p'esei te dia djawe Plato ku Socrates mi ta komprondé dikon nan no tabata Gusta demokrasia. Nan no tabata gusta demokrasia. Sí, E no ta traha. E no ta traha. E no ta No bai. pa tur hende. E no, e, e, e No no, pa tur hende. Ja, e no ta traha. E no ta traha. No, pasobra nos a duna duna cierto hende acceso. Loke ta trece mi tambe poco poco tambe na e parti final. Pero pa nos finalisa dus loke lo bo ta tin mester pa laga nos bisa mehora bo bo actividadnan, ke nan loke lo mehora bo actividadnan no ta cen pero un miho mercado. Atencion pa cosnan manera e Dunning-Kruger effect, ke men nos tin cu bira consciente di nos capacidadnan. Tin algo mas cu di cual bo ta bisa si e cos ey ta in place, automaticamente bo bo negoshi lo bira miho. Showsnan manera esaki por ehempel, ke men mas papia mas erover. Si, locual cu un dje conan cu mi ta of ami no ta mirande na Corsou. Den e hendenan ku mi tin na Kòrsou tambe, den mi amigunan, mi no ta mirando. Por ta nos tur ta den e mesun echo chamber, por ta. Pero lokual ku mi no ta mira na Kòrsou ta ku nan no ta enforsá i pone den e media ayafonan, nan no ta enforsá pensamentunan inovativo anto ku yuda e negoshinan chikitonan òf Negoshinan nobo ku ke lanta. Nos mester mester dje ku mi sa ku tin dos tres aki aya pero ta chikitu nan ta seli un bia maximal dos bia pa aña. Si mi bisa bo ku un bia pa dos bia pa aña so bo yu ta bai haña un evaluashon di kon su estado mental ta ami lo sa na kua skol ku ta ami lo sa ke mucha diferensia skol. Si bo bisa mi un bia of dos bia pa aña so un mucha ta un proefwerk ku ta bisa ah nos ta ban check wak kon su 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 edukashon ta, nos ta kompletamente fout bezig. Inovativo, inovashon mester ta por pone no un bia pa aña, no dos bia pa aña of no ora mester kore kampaña of no mester ta bo sa ku awor aki nos ta bin aña tal i tal hende ta bin bin Kòrsou aki awor aki nos ke pone tal i tal kos pa nan, no. E kos aki mester ta un kos rutinamente den nos den nos. Kultura mester wòrdu enforsá na tur skol, anto e mester wòrdu hasi por lo ménos kuater be pa aña. Básikamente loke bo ta bisa mi ta mas ku mas ku sèn bo bo bamos ta sini ki nos tin tin kosnan ku mester pasa den pais laga nos bisa pa pa bo pa bo aktividatnan mihó bisa. Ku e tera pa pa nan por desaroyá, paso sèn so no ta bai yuda bo, bo ta bisa mi. Sèn, wak, sèn souiso mi bisa semper, sèn ta bon, pero sèn ta hiba bo te sierto kaminda. Mentalidat ta e e e e esaki ta un dje ku nan kuma siña, nan imponé asina aki. Yu Kòrsou, nos tera. Ban hasi esaki komo, ban hasi esaki komo un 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 onderzoek pa nos mes. Ban hasi un Por ta un hende por yega na Kamer van Koophandel hende por puntra, pero hasi un onderzoek pa nos mes. Mi ta spera por ehempel ka kua media ku ta por pone. Demostra mi kuantu negoshi na Kòrsou nan doño ta yu di tera. Anto si bo ke ser un tiki mas extreme, wak ku por lo menos tres generashon pasá e hende ku a lanta e negoshi, no esun ku ta doño awor aki, esun ku a lanta e negoshi ke ta yu di tera si òf no. Ora bo hasi esei, anto ku bo bin realisá kuantu negoshi tin na Kòrsou aki ku ta establesé ku nan doñonan ta djafó òf ku no ta yu di tera. Ami mes ta desendiente di algun di nan, sea. Mi no ke bisa bo bo san bai guera, bai pleita ni nada nada kontra nan. Mi ke pa bo e lokual aki ku ta pasando aki ta un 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 un. Pero ta e stranhero ta okashoná e kos ei òf ta e falta di inisiativa di esun ku ta te kaba? E ta un kombinashon di tur dos. Ando nos ta bai huntu huntu. Nan ta nan ta kòrda nos ta papia di brain drain. E kos aki ta un kombinashon di tur dos. E enseñansa ku nos ta haña no ta no ta empoderando e yu di tera pa nan tin nan mes negoshi i pa nan pensa inovativo. I en Sí, kombinashon pasobra ku. básikamente e ta dirigí na siña siña mucha fishi. Korekto. Sí. I e parti number dos ta ku nos ta duna estranheronan muchu poder i muchu fasilidat Pa nan bin akinan i hasi lokual ku nan tin un multitut di difikultat pa hasi na nan mes tera. Ke men di awor bo tin hende djafó bo bin akinan bin hasi lokual ku nan ke, anto e yu di teranan no sa kon pa tin nan mes kosnan. Anto esaki no ta un kos ku a pasa aña pasá. ni 10 aña pasá. El a krese bira asina. E kos aki tin por lo menos tres pa kuater generashon ta pasando kaba. Jammer genoeg. Sí. Anto ami ta den laat mi a bin realisa. Ora mi a bai afó, ku mi ta na na Merka nan tabata nan ta pleita tur ora si hende ku lo kla ta doño di kiko, hende ku lo skur no tin tòn. Anto ami ta na mi koló i kuero nan ta asumí ku mi ta merikano. Anto ku mi ta koló skur ku mi ta dje nana, mi ta bisa nan, mi ta di Karibe, pero bo sa kon mi ta sinta den nan leesnan, mi ta tende lokual nan ku nan ta papia. Anto den mi punto di bista, pa ora mi a sali kòrda bo, mi ta bai skol henter mi bida, despues mi a sali mi a bai studia afó. Den mi punto di bista mi ta manera, ai no yo, nan kòrda sabe ku hende ta asina no. Nos tin un par di supermarket ku ta ku ta ku ta chines, bo sa kon un par di toko chines ei, pero mayoria kos den mi mente lo lo mi asumí, mi ta asumí, no, nan ta yu Kòrsou ta doño djokonai. Mi ta bin bek Kòrsou anto mi ta bin asumí onderzoek. Ah, no. Sí. No, e kos ta mi ta kere ta dor ku den transkurso di añanan tambe loke bo a mira ku gobièrnu ta un un doño di trabou popular. Te men hopi hende konsekuentemente nan ke bai traha na gobièrnu komo ámtenar. Di kual mi ta bisa asina ke bo sa bo mester tin ambishonnan mas grandi ku ta un solamente un ámtenar. Wak ami mi mi mama a traha komo ámtenar pero si despues di el el a bira ámtenar ora ku tabatin nesesidat pa bira ámtenar. Esei tabata den temporada ku pasobra mi mayornan tabatin un negoshi huntu. Den un momento nan nan ya nan haña nan den problemanan matrimonial nan tabata bai separá. Mi mama bira un single mom anto e tabatin mester di entrada mas fiho el a bira ámtenar òf el a bai traha na gobièrnu anto asina e por a mantené mi ruman anto ami. Bon ya mi tata tambe a duna su su granito pero ya nan no tabata bibando huntu mas. Mi mama bira ámtenar pero originalmente. Mi famia ta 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 hendenan ku a tuma inisiativa propio, eigenlijk no ta hende ni ku skol, pa bisa flat flat. Mi mama tin papel pero rondó di mi ta hende sin sin skol nan ta ku a kon traha duru, spar nan sèn, invertí e sèn den negoshi, negoshi a produsí mas sèn, a spar mas, a bende negoshi, produsí mas plaka. Sí, anto e wiel, e wiel di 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 cosa ta a cuminsa draai Mi caba. background no ta uno caminda bo ta wordo prepara pa bo bay traha na gobierno of bay traha pa hende. Bo ta bay caba ta traha pa bo mes. Loke mi ta haciendo awor aki tambe pasobra loke hopi hende no ta para ketu riba dje. Mi no ta riba payroll di Tele Curaçao. E programa aki ta un programa independiente tambe y atrobe mi no ta bin di un background. Caminda ta ta verwacht cu ta bo ta bay traha pa hende. E no ta un cos den mi famia. E cos ta un cos cu fuera cu bo tene den bo den bo stamboom e ta keda produci hendenan cu ta kibra fe cadena. Bo ta mi mes bo ta mi mes un hende bo a cuminsa pa bo mes un Ami dado mi ta tin momento. un siñe mi ta tin un siñe di mi mes pasobra mi mayornan ta nan tur a bisa mi menco bay escola haña diploma busca un bon trabou. E no e no ta suficiente pa mi ora mi a bai experiencia otro cosnan mi a ripara cu e no ta suficiente pa mi tra tra pa un hende tra bou di un hende e bo pasia pa un largo pa bo si bo ke usele como e trapi pa yega na locual cu bo ke yega tur esnan cu bo ta haciendo esey mi ta bisa bo asina aki pero subi e trapi si no keda asina ey pa resto di bo bida paso e con ey ami ta yama nan. Kadena di sklabitut pa di nos antepasado, e mentalidat di bo tin ku traha pa un hende, bo tin ku bai, bo tin ku kiko pa un hende, bo tin ku. Sí. Pa nan un bon salario no. Sí, sí, sí. Nunka, nu, ta bisa tur bia, nunka no lubida, tur esnan ku bo ta traha pa un hende. Bo ke traha pa hende, anto bo ke pa e persona duna bo mitar di, di, di su, di loke ta produsi. Nunka. E kos aki, ta kòrda ta tin un kos ta bisa, e mi a lubida e nòmber dje profèser aki, pero el a, el a, el a, el a, el a pone bon, el a bisa. Ora bo ta traha pa un hende no, di mase kuantu e hende ei gusta bo, nunka e no lo na bo e montante di sèn ku ta di bo balor. Paso, dunando, si, dunando bo e trabou, bo tin ku produsi p'e mas tantu ku e ta paga bo. Dunando bo e trabou, bo tin ku produsí mas tantu ke ku bo ta ku bo ta ku bo ta traha p'e. Pasó, si bo ta traha mesun tantu ku e mes por traha, anto bo no dunando nada èkstra pa si ni maske ke gusta bo. Ken haña plaka, dikon e tin ku bai duna abe plaka? Ta mihó, ta mihó e mes hasié ke ta kuné, tòg? Plus bo tin ku invertí den otro kos tambe. Sí. Ken bendi tur esten ku bo ta den e sistema, bo no ta, si bo no ta komprendé kon e sistema tin ka den otro, bo no, bo no, bo no, ta p'esei tin biaha ora e hendenan, ta p'esei mi ta bisa hopi biaha, ora, ora nos aki, bo sa kon bo bai kaba, bo ta sinti, bo ta sinti manera, oh bo hende aki na trabou, nan ta trata mi bon, nan ta kiko, nan ta tòna bo, mi ta sinti manera nan no ta balorá mi, pasobra ta asina e ta. Pasobra ta asina e ta. Tur esei ku bo ta trabou di un hende, Lokual ku bo ta haña ta sobrá di e montante ku bo a trap'é. Sí. Nunka, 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 nunka lo bo no haña e montante ku en realidat bo a trap'é. Pero no ta pasobra nan no gusta bo òf algu asina, sí. Pasobra asina e sistema ta. Òf ta pasobra nan ta sinbèrgwensa. Ta pasobra asina e sistema ta. Sí. Anto hopi hende no ta komprendé. Anto no lubidá tampoko, ora bo sinti bo malu tambe, mi sa ke ta bisa, ora bo sinti bo malu ku bo ta, ku bo ke bai, ku bo ke bai un sikolog pa yuda bo, e sikolog ta den e mesun sistema tambe. Ke men di e úniko manera pa bo por haña 100% di bo benefisio Ta kuminsá pa bo mes. Ta pa bo mes. Mi ta kòrda mi ta trahando. Anto e bo por fiha bo preis tambe. Kiko? Bo por pone kua preis ku bo ke. So ta bo tin balor no. Mi ta kòrda un un ta trahando ku un trahadó di mi, el a bisa mi un bia, Bo sa mi kasa mi ta bai lanta mi mes negoshi. Pasobra imposibel mi ta lanta tres or i meinda pa hende bo bin traha aki nan kuator. Mi hul mi kurpa ki dia nan kuatu ora i mei ta pèrdè soño, pa despues mi bai kas, anto pa despues nan mi sobrá kaminda mi pasa koke pa mi mes. Anto mi ta keda ku tur e plaka. Pero ta kon hende nan no ke hasi el'e. Sí, sí. Si nan no ke. Loke, loke ta trese mi, papiando dus di di kosnan ku nos no ta komprondé masha bon akinan, loke ta trese mi na e último parti di e di e edishon aki. Bo a bo a studia na Merka. Korekto. I komo hende ku a biba einan, komo hende ku a mira kon kos ta funshoná einan, anto mirando tambe ku e aña aki ta un aña importante, pasobra ta e aña ku nos ta baña sa si e mundu aki ta bai tin Donald Trump riba stul di e persona mas poderoso na mundu. Atrobe y Poderoso. Mas poderoso juisto pasobra al fin al cabo ta esnan cu ta hinca placa den e cos. Ma abo ta un un earpiece eynan pa nos ban scucha bo a wak e debate entre Trump y Biden? Ma wak e, ma wak e si. Ok. Ayera por fin cerca Stefan no cerca George Stefan Stephanopoulos di ABC. Por fin Joe Biden a duna un entrevista, e prome entrevista despues di e debate ei. Ban scuch'el un rato. Anto esaki ta locual e tabatin di bisa pues despues di despues di e debate ayer anochi, ayer anochi. Ban scuch'el. Let's start with the debate. You and your team said have said you had a bad night. But your but your friend Nancy Pelosi actually framed the question that I think is on the minds of millions of Americans. Was this a bad episode or the sign of a more serious condition? It was a bad episode. Uh, no indication of any serious condition. I was exhausted. I didn't listen to my instincts in terms of preparing, and I had a bad night. You know, you say you were exhausted, and, and I know you've said that before as well, but you came, and you did have a tough month, but you came home from Europe about 11 or 12 days before the debate, spent six days in Camp David. Why wasn't that enough rest time, enough recovery time? Because I was sick. I was feeling terrible. Matter of fact, the docs with me, I asked if they did a COVID test because they were trying to figure out what was wrong. They did a test to see whether or not I had uh, some infection, you know, a virus. I didn't. They just had a really bad cold. And uh, did you ever watch the debate afterwards? I don't think I did, no. Well, what I'm trying, what I want to get at is, uh, what were you experiencing as you were going through the debate? Did you know how badly it was going? Yeah, look, the whole way I prepared, nobody's fault mine. Nobody's fault but mine. I, uh, I prepared what I usually would do, sitting down, as I did come back with foreign leaders or the National Security Council, for explicit detail. And I realized about partway through that, you know, all the, I get quoted, the New York Times had me down at 10 points before the debate. nine now or whatever the hell it is. The fact of the matter is that what I looked at is that he also lied 28 times. I couldn't, I mean, the way the debate ran, not my fault, no one else's fault, no one else's fault. But it seemed like you were having trouble from the first question in, even before he spoke. Well, I just had a bad night. Bruh, fam. Oh, b'a traha un kara ei, Frangelo. Ami ta hari. B'a traha un kara ei. Bruh. Bruh. Wak, ki bo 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 reakshon? Bo wak e debate anto bo a skucha e e e splikashon aki. Your thoughts? That man lying. Gaña no mata. Despues ke el a bisa ku ta nobody's fault but mine. Despues ku a bisa ku e dobi a kaba. Wak, sierto kosnan ta un ròl hopi grandi ora. Mi mi no ke interumpi bo, pero tur hende skucha ora ki e a biba na Merka e sa mihó ku mi, e sa mihó ku bo. Jammer ku no ta un politica asina ni, pero wak. Tin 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 prome kos tabata ta ku e perspectiva di nos di afó wakendo na Merka. E pres e hende ku bira presidente no tin mesun tantu effect riba bo bida diario ku bo ta asumí ku e lo bai tin. No tin. Esei ta number uno, prome kos. Number dos, e hende ku ta presidente na Merka mas siña un kos ku tabata hopi importante, kos ku yama Pasobra abo a biba na Merka den temporada di Trump. Sí, ke mi la mi mas ma ma bai e lastu aña di Obama anto e promé tres añanan di Trump. Ke men. Kon malu bo a pasa komo Wak, ora Trump tabata run e kos ei, wak, ora Trump tabata run. Nos a tin Bernie Sanders tambe ku tabata na New York. Lokual ku a pasa ta ku e skol tabata dividí riba e simpel fakto riba e lokual e konan ku Trump tabata bisa. Nan ta bisa, ah, e ta masochist, e ta racist, e ta e ta tòna, e ta bolbe, e ta. Laga mi simplifiká e pregunta. Trump ta lokual nos ta kere aki na Kòrsou? Un rasista? No. No. E style ke ta papia ta laga ta laga bo kere ke kuanta Bo sa kiko e diferensha? E diferensha ta ku e guy aki un kos so e ta interesa den dje, plaka. E no ke e ke hende ku tin plaka keda ku nan plaka, hende ku ta struggle ku plaka nan haña nan sali for den e struggle ku plaka. Anto hende ku no tin plaka At all. pa nan ku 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 ke sa si ku hendenan ku ke traha pa haña plaka si haña plaka. Basta ku bo ta volg e regelsnan. Esei ta su ko. Esei ta su esei ta su motto. Bo tin un kora ku ora ta papia di por ehempel meksikanonan ku kiko ku tòni e ta bai di hendenan ku ta ku ta ku ta pone ku e hendenan te ariba no ta haña plaka. Laga mi na un ehempel. Bo bo por imaginá bo ku tin yu di Kòrsou ta skucha kos ki awor kendo nan bisa e gai yei su kabel no ta bon. Mi ta komprendé dikon tambe. Wak, loke ku ta pasa asina aki. Ban bisa mi ta un multimilionario, ban bisa mi ta traha, ban bisa mi ta traha shen miyon dòler. Oké bon? Ban bisa mi ta na Kòrsou aki nan. Mi ta bai kue e e e perspektiva di Merka mi ta pone na Kòrsou aki nan. Ban bisa mi ta traha shen miyon florin òf shen miyon dòler na Kòrsou aki nan. Oké bon. Dor ku tin hopi hende ta biba riba kaya anto ma ku tin yen mama ku ku taña yu anto ku nan no tin nan no tin sèn p'esei nan. Belastingkantoor ta bin bisa ok bon anto ku gobièrnu ta bini pa bin kita poko sèn for mi pa yuda e infrastruktura di e tipo di hendenan ei pa pa yuda misa, hendenan ku ta biba bai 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 brùg, e mamanan sin yu, hendenan ku ta traha zwart ku tur eseinan nos tin ku buska un manera di tòg muda e sèn pa nan por traha bon. Anto nan ta ban kita o bai bisa nan ta kita den e tax bracket ei ban bisa nan ta kita ongeveer 35% di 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 montante ku mi ta traha. Pasobra fe mi shen mi fe mi shen mil eldu nan ta kita 35% fe mi gewoon. Ta bai na kaya ku kaya ku nunka no ta wòrdu drechá ku tur e kosnan ei. Oké bon. Trump su punto di bista ta asina aki. Hendenan ei, hendenan ku no ta hasi nada. Hendenan ku ta echa baina, nan ei mi tin ku mi tin ku saka nan for di den mi sistema. Mi tin ku buska un manera di saka nan for di den di mi sistema. Pasobra nan ta bezig ta drenta den mi sistema, nan ta pompa tur e hendenan ku ta traha duru, e hendenan ku ta traha nan sèn honestamente, nos tin ku karga nan karga awo. Nos Pero tin ku. hende pober no gusta tene tende bo Tende papia papia asina. asina. Awo kon nos ta ban deal ku nan? Un di su maneranan ta Pasobra pa nan di. ta bi, wak, nan ta bai, nan lo bisa bo, sí, pero nan no por yuda ku nan ta pober. Nos tin establecimento pa yuda bo inana. Tin e establecimentonan ei na Merca y na Corsou. Si bo no tin cen, ti, bo tin cu bai, bo tin cu bai shon fia ke eseinan of bai banco bai fia cen. Pero tin establecimento na Corsou aki cu por yuda bo ke eseinan. No, esei ta locual hopi hende pober ta haci berdad. Nan ta bai shon fia pasobra einan nan ta fia bo cen malia. Si. Anto Trump Pero einan bo ta haña debe malia tambe. Anto bo ta mira con e afect ta cuminsa keda e domino effect ta cuminsa. Trump su punto di bista ta ok bon wak mi ka saca tur hende cu ta drenta ilegal. Mi no tin problema cu bo pasa door di proceduranan bo bin cu bo papel legal bo bin traha na drechi den mi lugar. E no tin problema cu e tipo di hendenan ey. E problema e tipo di hendenan cu ta bula cura. Enan ku ta bini ilegal, enan ku ta bini riba boto kesenan. Nan ta bini akinan anto awo nan tin ku keda akinan tambe. Anto tin anto e kosa ta na Merka tin lei ku ta protehá e tipo di hendenan ei. Ami no ta bisa mi tin ku por tin ku kore ku nan pasobra mayoria bia nan ta sali for di un un situashon ku no ta agradabel. Anto bo manda nan einan nan ta mesun kos ku bo ta gewoon sakando un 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 la un un lamchi for di un boerderij hinke den un slagerij. Ke mei tantu bal. Lokual si ku. E e e problema ta bay bini ta cu ok bon cuanto cent di e infrastructura e ora bo ke kita pa bo hinca den e rehabilitacion di e hendenan e y yudansa di e hendenan y nan e problema ta bini cuanto cent bo ke kita for Esey ta un problema tambe cu na hopi hende no ke comprende di Europa e cos ta cu tin paisnan caminda bo ta riparando ke cos ta berdaderamente soru pa problema cu Wak, bo tin un kantidat asina grandi di hende ilegal ku ora un algu pasa nan, ya, un aksidente pasa, nan bai hospital, bo no ta sigurá. Anto tur regla, anto e reglanan ayanan ta ku ta via seguro ta paga bo kuenta di hospital en noem maar op ku kiko kiko. Ta p'esei bo tin un obligashon di ta sigurá tambe. Anto esei ta lokual ta preokupá hende. Wak, Loke nos no ta komprondé akinan dor ku tin hopi hende di koló akinan na Kòrsou, hende koló skur, nan no ta komprondé ku e kos no tin djaber ku hende su koló. E kos tin djaber mas, e tin e tin mas djaber ku e kultura, ku ta otro kos for di bo koló, e tin djaber ku kon bo ta komportá. E tin djaber ku kon bo ta papia, e tin djaber ku kon bo ta pensa. Pasobra tin hendenan, vooral bou di mòslem bo ta mira e masha hopi mes ku Moslimnan no ta komprondé ku hende muhé den e parti aki di mundu tin un posishon mas haltu ku e tin, òf diferente, laga mi usa e palabra ei promé ku nan bisa bo ta diskriminá, pero e hende muhé akinan tin un posishon diferente for di den paisnan moslim. Anto yembianan nan no ke adaptá na e realidat ei. Mi punto di bista di Trump a kambia ora mi a mira den mi mes infrastruktura. Ke men di, por ehèmpel, ora mi tabata na skol. Bon, ami ke tu bai mi no ta fan, pero. Sí, mane, lokual ku a pasa tabata ku, por ehèmpel, ora mi tabata na skol aya na nan ku nan a kab, ku Trump a kaba di pasa un lei. El a kaba di pasa un lei ku tabata hasi fali, bo por, bo por hasi mas tantu donashon, anto ku tur e trasturanan pa bo hasi donashon, anto bo ku belasting ku nan ta kita fi bo ta hopi mas ménos. Den lèterlik. Seis pa ocho luna nos skol a haña donashon di macha masha tantu sèn mes. Ku nan a Di su habri. gobièrnu? Ah? Di No, su no, no, gobièrnu? di, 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 di otro kompanianan ku ku pasa donashon e ora no. Aha, Letterlijk oké. nan ta ta wak in, in de zin van ku wak Ah, dor di, di Trump su lei. lei ke men blokadanan ku e a kita, Sí, ku a korekto. hasi e donashonnan e ah, awor Mas mi a fásil. komprendé, Paso, sí. paso awor aki tur hende ta wak e manera, wak, ban bisa mi ta traha shen miyon atrobe. Nan ta kita dertig porcent di mi for di belasting. E koe tambe hende, hopi yu di Kòrsou no ta para ketu riba dje, Ku ta hopi pero sèn hopi mionarionan, hopi mionario merikano ta ta invertí nan sèn den kosnan di di karidat. Sí, paso number uno, lokual ku ta pasa Na asina e aki. kos ta ku na Kòrsou nos ke obligá un hende di saka su sèn na kos di karidat, e wak e e riku merikano e ta si'e kaba. E ta si'e E kaba, kos sí. ta nos ta manera, pero. Bo, bo ta dunando nan, bo no ta dunando ami. Mi tambe kaña, pero ta tantu hende tambe un miyonario por yuda. E no por yuda tur hende. No por yuda tur hende. Paso por ehempel, ya, mi ta un hende mi sa mas di economia ke eseinan, pero mi ta kòrda algu den e alrededor aki tabata ku ora e montante di sèn ku bo haña komo salaris, ku nan ta kita denter prosènt di den dje, tin un montante di e sèn ei ku bo por hasi na donashon. Anto ora bo hasi e sèn ei na donashon, nan no ta kita e belasting for den dje. Por ehempel, si mi ta tin 100.000, anto nan ta kita 30%, pero mi a bisa, oke bon, Wara, pero mi no haña 100.000, 25.000 mas asina donashon na trae na luga, anto nan ta bisa ori, nan ta bisa ori, oh no, anto ori nos ta, nos ta paga bo belasting, nos ta kita menos sèn fipo. Anto ora nan bai reklamá ku hende, e rikonan no ta paga belasting, nan ta keda sin menshoná tur e plaka ku nan ta duna na karidat. Si, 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 si. Mari pero hopi yu di Kòrsou ta hasi ku ei tambe. Nan ta, nan, nan ta, nan, nan ta papia henter ora over di, wak, mari pará ku yu di Kòrsou tin un hopi mal relashon ku sèn. Hopi malu mes. Sèn ta si bo mal hende, sèn ta si bo kiko, sèn ta si bo korupto, sèn ta tòrnu, pero bo tin algu duna mi? Sí no. Pasobra si bo duna mi, si bo ta bon hende. Awor, ke, bo sa mi, mi, mi no ta komprondé e mentalidat tin ora. Ke men, E ta un. Ora ke tin'é, e ta mal hende, tin un kos malu na dje, pero ora ku e duna be, de pronto e sèn no ta malu mas. Aparentemente e sèn ta bon e ora. Aparentemente e sèn ta bon e ora. Pero ora ku e tin'é. En ta bon. Anto e idea ei ta biba serka hende akinan ku ora ku nan tende ku e rikunan merikano no ta paga sèn, mi ta mi ta kue Sharon Osbourne, kasá di Ozzy Osbourne. Un di e managernan mas genial den historia. Sharon Osbourne ta hopi sèn e muhé aki tin. Ta danki na dje ku nunka Ozzy Osbourne no a bai fayit ku ku tur e droganan ke ta dali. Ya. Pero Sharon tabata sa di construi un imperio cu yama Ozfest, un festival cu ta bay rond mundo e tempo aya. Y pero Sharon no ta paga casi nada na belasting, anto hopi hende ta sha, Sharon Osbourne ta un sinberguensa, un kiko, un torno, un bolbe, un muhe astuto, un muhe kiko, pero Sharon ta un di e donadornan na caridad di mas grandi na Merca. Wak, un dje kosnan ku manera por ehèmpel mas siña tabata ta ku bo bo sèn tin mas tantu balor ora e ta den assets ku e ta den bo pòtmòni. Ku tabata un kos ku bo tin ku ku bo tin ku siña di un manera hopi hopi brutu. Ku por ehèmpel ora bo tin bo sèn hinká den kos. Bo tin porcentahe di McDonald's, bo tin porcentahe di Starbucks, Isla, Curoil, whatever cu it may be. Un hende por drenta den bo casa horta tur cos. Bo keda, bo keda mesun rico, bo keda mesun rico. Un hende por bay den bo bankrekening cu bo bank pasha bay cune. Cuanto cen bo por ta bo ta tin riba dje? 10 mil e lo warda, 15 mil e lo warda. E por bay cu tur e cen ahi pero bo ta maneha. Kuantu kos m'a pèrdè eigenlijk? Sí. Mi tin 3.5 biyon den assets na na por ehempel SpaceX. Mi tin 2.5 biyon den assets na Microsoft. Mi tin tantu tantu stocks di Bitcoin. Bo no ta e e sèn ei nan no anto e sèn ei ta e sèn ku nan no por da bo balansa riba dje tampoko. So e sèn ei E kos ei, atrobe mi ta bolbe ripití, e konan ei, ora mi tabata na Merka m'a mira, ora nan a hasi mas tantu donashon, nan a traha henter un sekshon nobo di laboratorio pa nos muchanan ku nos ta tin nan. Henter un sekshon nobo. Dikon? Pasobra Trump a hasi un tiki mas fásil. Pero awor e ta, e ta, bo por bisa tambe e tin su double edged sword, pasobra souiso tin sierto Sí, pasobra kompanianan ku miéntras e hende ta yuda. skuchá bo awor aki, mi, mi tin sigur ku outomátikamente, pasobra kere mi, mi konosé mente di yu di Kòrsou entretantu. At the same time, nan ta skuchá bo papia, enton nan ta bisa bo sí, pero e, esei ta lokual ku ta pasa den bo bista. Bo no sa kiko ta pasa tras di kortina. Manera yu Kòrsou nan sa kiko ta pasa tras di kortina. Nada kontra. Ni tras di nos propio kortina nan no sa ta kiko ta pasa. Pero nan sa tur kos tras di kortina di otro hende. Aparentemente si, lokual ku nan a bisa na CNN, lokual ku nan a mira na televishon, ta loke. Nos tin trin, nada kontra ku e parlamentarionan ku tin na Kòrsou aki, pero nos tin 30 aña ta kis sub-optimal. Ban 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 menshoná e nòmber, CNN. Wak den e kamera pa mi. CNN ta konfiabel? Niun dje medianan no ta konfiabel. Thank you. Nan tur, nan tur Thank tin, you. nan tur tin nan agenda. Nan Thank you. tur tin nan agenda. Na, na Wak. esnan, na esnan aki na Kòrsou, mi ta wak, Ami tambe ami tambe ko. ta wak den kamera awor aki. Ami tambe ko. Na esnan ku ta kere heilig den lokual CNN ta papia, ki bo tin di bisa nan? No man, e, tur hende tin nan mes agenda. Nan tin nan mes agenda, anto nan tin nan Bo ta kere, cierto bo ta kere ku aki na perspectiva ku Kòrsou nan nan ke sa pusa ku ku dilanti. CNN ta propiedat di Bugs Bunny? Bo ta kere nan sa na Kòrsou e koe? Ku na Kòrsou nan sa e koe? Nan no ta kom, nan, wak, wak. CNN ta propiedat di Bugs Bunny ku Porky Pig, sea, ku Wak. Bip Bip. Ko Wak. serio. E, e, e kompanianan di entretenimentu tin mas tantu aandeel e riba tur kos ku ta drai riba mundu aki. Ja. Disney, Warner Brothers. Disney, CNN ta Marvel, propiedad di Warner Brothers. Google. CNN no ta independiente, propiedad di Warner Brothers. Amazon, Anto Google, Fox tambe, por cierto, Facebook. no ta koe confia. Pa prome cu nan bisa, ah, ta Fox, no, Fox tampoco. Fox tabata semper asina, CNN a para bira meun co. E por, e, e problema ta cu semper mi a bisa e koki ta un piramide. Te abou nos tin tur e, a bisa na mi bisa peasants, bo tin tur e hendenan diario, gewoon hendenan normal. E hendenan ku, laat mi pone esei aki, ora bo bai un barber shop e guy ku bo ta sinta papia kuné te abou den piramide. Ora bo bai ora bo bai bo supermarketnan ku bo ta para den rei esei aki ta paga pa bo kos te abou den piramide. Bo koleganan ku ta traha na bo trabou. Te abou den piramide. Ok? E piramide aki tin manera un tres, kuater lag. Ora bo bai un lag mas ariba, akinan bo ta kuminsá yega na sea bo managernan òf bo doñonan di ekis kompania òf ekis propiedat. Sí, sí. Pasobra no ta pasó, por ehèmpel, e ta doño dje toko aki, bo ta pone rei riba nan, pasobra si por ehèmpel su su e tera ke ta riba dje ta un otro hende ta doño, e e hende ku ta doño dje tera tin mas tantu di bisa riba e lugá ku esei. Pasobra señor ta bisa bo, eh, oke bon, bafi den mi tera. Oke? E nan, e tipo di hendenan ta e tipo di hendenan ku bo ta dal den dje rare. E ta, e nan no ta, bo no ta haña nan tur kaminda. Òf bo por bisa, ta, ta mesun kos ku, laga, pa mi pone den bo perspektiva, kuantu bia beri topa un beisbolista profeshonal? Kuantu bia beri dal den Jurendi Martina den kaya? Òf, Jandino? Òf, nan. Ta na di dos nivel, algun di nan di tres nivel den e piramide. Ok? Ke meni pa bo sa kon skars e tipo di hendenan ei ta. Ora bo kuminsá yega na di tres piso no, ora bo kuminsá di tres nivel den e piramide, esei ta e tipo di hendenan ku nan ta biba fuera di. Bista di hende. I fuera di lei tambe. Lei no por mishi ku nan. Lei no por mishi ku nan. Ni maske kuantu bo ke bula pa, eh no, kiko no, kiko, hustisia ku ko, lei no por mishi ku nan. E montante di poder, rèspèt i plaka ku nan tin ta pone ku lei no por mishi ku nan. Ni maske ku nan ta presidente di Merka ku nan por haña bo guilty na tantu tantu charges bo no ta bai sinta niun dia. Trump no ta bai sinta niun dia. No, mi tampoco ta kere. Ante di bira presidente tambe riba e koe. Ami ta kere ku e di bira presidente riba e koe tambe gewoon. Pa bo comprende, e ta fuera di bo imaginacion. Te men e mes, Trump mes ta den e di tres piso E di ei. tres piso. E di di tres por ta cuminsa bay di cuater tambe. Ke lastu. E lastu piso ta e tipo di hendenan cu. George Soros. Ke men. Bill Gates. Bill Gates mes ta den di tres, di tres pa di cuater piso bo bisa, si. E ora George Soros tambe. Si, nan, nan, e hendenan cu ta den cuater ta e tipo di hendenan cu no ta e montante di cen. Ni e lokual ku nan a inventá ta pone ku nan tin e poder ku nan tin. Ta un kos ku ta fuera di, por ehèmpel, un hende ku mi por bisa klaramente ku ta den e di kuater ta por ehèmpel. Pa pa e conspiracy thinkersnan ei fonan ta ta over di Illuminati bo ta papiando? No, Illuminati ta un kos ku pariente ku pariente sin plaka ta bin kere ku paso paso hendenan aki ta hasi ko pa nan logra ko, nan ke men nan nan nan. Nan mester tin un, nan mester tin un deal ku diabel òf un ko pa nan, pa nan logra ku nan, pasobra e koe no sa mi ku e envidia koe ta yama. Illuminati ta envidia. Pasobra nan a logra algu ku abo no por, Bo anto ta duna nan un si, nòmber, nan, nan, anto nan si, ke men di si, ku no, nan si. mester hasi un ko No, ku wega mi ta, si, wega si. mi ta. Anto pasobra E ami, di kuater wak, mi ta ku bisa ta manera. Illuminati ke kone shonnan ta gewoon idiotes. Lo Sorry, kual mi ta wega, bisa wega mi tabata siendo, si, wega mi ta e siendo. lo kual e di kuater Mohammed bin Salam ta unu sigur sigur. Ku ta e prins di Saudi Arabia. Ah, Mohammed, Bin Salam. Mohammed bin Salman. Sí, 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 ah. sí, sí. E ta un djesnan ku sigur sigur ta den e di kuater kos. Sí. E gaya ki su sèn, E sèn ku e tin ta gewoon imaginario. Sí. Kende bo no por, bo no, Pero pero e koi tambe, su e e kos ei influensia ku su tambe, poder ta kompletamente diferente. Eksaktamente, pasobra e kos ei hende no ke para ketu riba dje. Tur bes ora tin, anto skucha mi, mi ta bai bisa e kos aki pa di shen mil bia kaba, shonnan. Ora ku preis di gasolin subi, no stòp di zundra gobièrnu. Gobièrnu tin niks ta maka. Gobièrnu no tin niks ta maka. Mi ke hapsa ku si mi bai chèk ora aki tambe, si nos ban chèk e e índise di preis, ayera nochi mes mi tabata chèk e kos ei laga wak. Mi tin sigur ku si mi chèk ora aki riba ochenta dòler. Riba ochenta dòler e ta pa dos siman kaba. Ya, anto hopi hende den nan kabes ainda nan ta kere ku nos ta bai bek e temporada ku barí tabata bal kuarenta i piku dòler, sinkuenta i piku dòler. Lubida! It's not going to happen. Sigur sigur no te ku fin di binti 25, pasobra OPEC ku Mohammed bin Salman Al Saud na kabes, nan a bisa kaba ku te ku próksimo aña, Ya, nan ta bai limitá nan produkshon na dos mion barí ménos pa dia. Fuck. Anto niende, tur hende ta manera, no ha, ta Sentje tin ku bai preis, o no, ta Silvania tin ku bai preis. Nan no por. Nan no tin, nan no tin influensia riba. Anto e úniko kos ku nan ta bai, e úniko kos ku nan ta bai logra dor di purba hasi koi, anto meneer Sentje, meneer Silvania skucha mi. Stop di hunga ku nos ku tur e tarifanan ei pasobra bosan sa bon bon ku e preis ta haltu, ta esei bosan tin ku komuniká, anto stop ku e konstrukshonnan straño aki. Kla. Nan no por, anto nan no por hasi nada tampoco, Pasobra nan man ta despues bo ta mará. bai haña bo ku mesun kos ku na Hulanda, ku 25 aña despues hende ta bin reklamá e kwartje van Kok. Ya? Wak, E, atrobe e, wak, ta plakanan no ta dor ku politikonan gewoon no ta papia e bèrdat. Anto e bèrdat ta ku OPEC ta teniendo e preis sistematikamente haltu, pero kiko ta pasa? Preis di gasolin ta un kos ku bo por skor kuné durante elekshon. Anto e koi ta kansa mi. Nan tur ta hasi e kos aki. Anto mi ta manera ta dikon gewoon bosan no ta papia e bèrdat. Gasolin no ta bai bira hopi mas barata for di lokual e ta awor aki. Punto final. Kla. Si ke meni pa pa mi duna nan un un Nan tin anto nan tin ku stòp di gaña. Ya. Ami ta bisa gewoon e programa ta independiente, stòp di gaña. Ami ta ke men pa mi pone un tiki den perspektiva e e prins di Saudi Arabia ki influensha nos ta aprende di dje aki. Si bo sa ta wak wrestling, WWE, World Wrestling Entertainment, nan tin aandeel dje koe. Nan a kumpra biyones di dòler di dje. Activision, ke mei di tur e kosnan ku ta kai bou di gaming, nan a kumpra aandeel den tur e kosnan ei. Nan tin aandeel, nan tin un, nan tin un trilion dòler pone na banda pa kumpra algun kos mas nan di entretenmentu ku nan tin ku cosa ku. E kon a kita kosnan ke men ta desaroyanan basta ke Pa men. 2034 e siguiente dos FIFA mundialnan tabata tin lokashon kaba. Nan a kaba di kumpra, nan a nan a kaba hasi na Qatar poko aña pasá. FIFA tin un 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 regla ku nan no ta pone e mundial den e mesun region mo X montante di aña tras di otro. Ke manera ta un bia na Merka, Latino Amerika, Sentral Amerika, Afrika, Asia, China, Australia. Ke manera pa kada montante di aña e ta den un region diferente. Splika mi dikon e tabata na Qatar laatste aki, e siguiente dosnan ta den otro region, anto na 2034 òf 2032 FIFA ta na Saudi Arabia atrobe. Nan a letterlijk kumpra, nan a letterlijk kumpra e mundial ei gewoon kos ku nunka no a pasa den historia di FIFA. Niun otro nashon no a hasi kos. Bo ta kere, bo ta kere ku hende ta realisando nan mes ku West ta perdiendo influensha? Pasobra mi mi tin ègt e idea ku hende no ta realisando ku konta bo bendishonnan ku bo manera di biba akinan den West pasobra it's coming down. It's, ami ta sinti it's coming down. Si nos tabata na Asia nos no por tin e kombersashon aki. Sí. E lo a bula baki nan nan a segi. Sí, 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 awor aki lo ta tin, lo ta tin staatspolitie para akinan, sea. Ah, lo kue kue tu kue den bo saka Kalkende si ku a neki kana no. pasa akinan sku tene nos ta papia, nan ta bel outoridatnan, sí, mesora. Nos tur ta den prizòn pa 35 aña. Awor. Sí, pasobra nos tin ku wak e tempu tambe. Ya riba internet mi tin no di wòri ku e tempu, pero pa telebishon mi tin ku wak e durashon dje programa. Mi por bin bèk atrobe. Esei ta bedoeling. Esei ta bedoeling pasobra tin mas kos ku nos ta a logra toka awe. Pero den e den e e lunanan ku ta bini aki mi ta kere hopi yu di Kòrsou ta bai sigui elekshon na Merka tambe. Komo un hende ku tin eksperensha bibando einan, ya, ke men bo no a, pasobra bo a keda non-stop ayanan tambe te ora bo a bin bek Kòrsou, no? Si, mi a bin Kòrsou do, tres bia si ku fakansi, keda dos, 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 tres siman, pero Si. ta un fakansi chikitu Si. ku neta. Despues, pero mayoria, mayoria di mi tempu mi a pasa na Merka. Awor, abo a biba einan, bo konosé e pais, bo tin eksperensha ku e pais. Ki konseho bo ke duna yunan di Kòrsou pasobra wak mi ta kere ku nan no ta realisando nan mes ku ami tambe ta mir'é wak ami si mi tabata bibando na Merka ora aki pa hendenan ku ta skucha mi papia tin ora anto ta mira kosnan ku mi ta kritiká anto ta kere ku mi ta un republikano konservativo shonnan wak mi ta pro choice regulá si pero uno mi ta pro choice regulá. Promé ku e e religiosonan bin ataká mi, mi no ta na fabor di pro-choice deregulá, dus, pero mi ta pro-choice, definitely, i mi no ta gusta arma di kandela. E dos kosnan pa nan definishon ta si mi Democrat kaba. Ya? Ke men, pa hendenan, eksaktamente, pa hendenan ku ta kere ku mi tin, si, si, pa hendenan ku ta kere ku mi tin sinti simpatianan, laga nos bisa derechista ku mi no tin, ya. It's it's the way it is. Um, kiko bo ke bisa e yunan di Kòrsou ku ta bai sigui e elekshon aki? Um, anto kiko bo ta haña nan tin ku paga tinu riba dje pa komprondé mihó loke nan ta mira? Pasobra mi ta kere ku hopi hende, wak, mi tin sigur ku awor ki un hende ta bisa, si Dios no ke, e no ta bira presidente. Chama bo cara. Si Dios no ke e no ta bira presidente. Wak, ma mira hende reza tambe pa refineria habri, e ta sera ke to bai. Laga nan sigui reza. Laga nan sigui reza Laga nan vooral. sigui reza tambe. Pero kiko lo bo ke bisa e hendenan aki pa paga tinu riba dje pa realisa nan mes anto siña kompronde paso e koe nos no ta dje bon den dje. Kiko lo bo ke bisa nan? Pa di prome lo mas sali na bisa nan boso tin bo tin ku siña The rule for rulers, ta un koko mas papia riba dje, gana papia riba dje, ku ta e e reglanan di gobernashon, ok. Si ta prome prome kos, si bo ta riba internet kiko ta bo por wak e, e yama the rule for rulers, esei ta prome kos ku bo tin ku wak. Number dos, no lubida ku temporada ku Trump a bini na ofisina ku el a sinta, pobresa a baha, belasting a baha, tur hende a traha mas tantu sèn. Anto trama Santo Sèn di e sentido ku e no tabata diskriminá bo koló di kueru ni di na unda bo a bin. Gewoon Pasobra bo hende ta. ta sinti ku ora ku el a bira presidente ku a bira mas malu pa hende koló skur. Abo no ta di akuerdo ku esei? Tur hende ku mi konosé ku tabata ku tabata na skol, nan tur a kuminsá haña trabou, anto nan tur awor aki ta tin ku paga ménos belasting. Pasobra Ke e manera kuen nan ta keda ku ripará mas plaka tin den nan saku. tin hopi African Americans awor aki. Anto e e channelnan ku mi ta sigui riba YouTube mayoria di nan ta African American creators, ya sorry riba YouTube ta nan ta trae mihó kontenido, gewoon fact, black content creators e mihónan, nan ta esnan mas humorístiko tambe, anto nan sa kon bo sa hasi e kos leuk pa wak, to hala atenshon, korekto. Pero ta einan mi ta riparando ku e elekshon aki por kana otro for di lokual hende ta ferwagt. Ta hopi African Americans ke vota pa Trump. Sí, paso, wak, ni mas ku na, na, de, ora mi ta di nan, nan mir'é, nan ta manera, ok, bon, wak, e, Ta e e, hip, e ta ta, ta, zona manera ta rasista, Sí, e ta esnan zona, ku ke pero, vota pa pero, Biden ta un sèti, voor zover ku mi a ripará, ta un sèti hippie yen, ku a pero dal bo ta muchu wak dje riba ku aki papel, segun bo ta mi. wak, e, e, bo ta wak riba papel sa di manera, ok, bon, mi no a vota pa Trump, ma, ma, ma a vota pa Hillary, ok, Hillary no kere hasi kon aki pa mi, mi ta wak mi belasting abou. Mi ta yama Santu Sèn. Mi work hours nan ta mas mion. Nan a habri mas kompetitsi pa lokual nan kon nan ku mi por importá i eksportá. No ta kon nan di China so mi tin mas ki kumpra òf kon nan di Mexico so ta keda bin. Awor mi por kumpra otro kaminda tambe ku ku ta pone ku mi por kompetí ku nan pasobra nan ta na mi preis mas mió. Mas benefisio pa mi tra pa mi trahadónan. Mas tantu donashon pa mi trahadónan. Ke mei di. E kosnan ei ta. Nan ta nan ta unicultural, uni ke men di no bo no por bisa e kon aki ta traha gewoon pa hende ku lo e kon aki ta traha pa hende ku tin plaka haña mas plaka, hende ku ta struggle ku plaka stop di struggle ku plaka, hendenan ku no tin plaka kuminsá haña plaka. Si bo ta hasiendo kosnan ilegal anto bo ta pasando bay mesa souiso e ta haciel mas dificil pa bo, pero pa tur otro hende tur hende sa manera ya amo por ta racista pero como Ata mi Mercedes Benz nobo aki ku mi por a kumpra. Ata tur mi yunan ta kome awor. Ke men, bo por ta, bo bo no ta di akuerdo ku su maneranan ke di aktua anto kiko nan ke ta bisa, esei mi ta full eens, pero bo no Ma por tende bai yu di kon, Kòrsou papia pio kuné si. sí, pero bo no por bai kontra e lokualnan ku el a hasi ekonomikamente pa e siudadanonan. Anto esei ta ekskluí bo koloi kueru. Gewoon weg baña plaka, baña sèn. Anto Oh, hopi si hende. tin yu di Kòrsou ta skuchando bo awor kende nan ta bisa yeye ki su kabel no ta bon, ki bo ta bisa nan? Awor ya nan gusta plaka no. Ya nan gusta. Ya si bo si bo ke kome pan ku manteka dal bai. Si, Si si, bo ke kome si. pan ku manteka tur dia dal bai. Ami no tin Si. problema ku niun hende ku ke kome pan Pero ku tin ora manteka bon tur ta dia. kere ku esun ku ta ku tin ku kome e pan ku manteka ei ta preferá wak otro hende tambe kome pan ku manteka meun koko ne. Ami ta komprende dikon si bo ta den buraku pa ken ke otro hende buraku. Ata nos tur ta proba sali, nos tur ta proba logra, nos tur ke, nos tur ke sali for di, ami, ami semper mi a wak mi bida, mi tin un filosofia masha simpel mes, mi ke maxima mi felisidat i esunnan ku tin rònt di mi, mi ke minimalisa e sufrimentu di mi mes i di esunnan ku tin rònt di mi. Kuater kosnan masha masha simpel mes. Anto semper ora mi ta tuma un desishon mi ta wak e balanse. Si mi ta bai bisa e e hòmbu e ke aki ta bisa un par di palabra ku ta e ta hurt mi emoshon. Pero si mi kita esei na banda henter mi generashon di famia ta kome, laga nos ta sinsero si. Come on. Bo ta bai laga bo emoshonnan stòp. Tres generashonnan di bo yunan di kome na drechi anto tin nan mes negoshi anto tin tin un ehérsito ku nunka di nan bida nan no por a logra riba nan mes. Djis pasó e ke ke bisti un koko mi gusta. Sí, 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 sí. Nan ta wak ora ki nan ta bisa mi ki ta un koko Maurilia. Ta trae un kara straño ku stem straño ora ki a hasi No, pero ami cherche. ta asina, ami ta asina mi ta wak. Pa mi mi ta wak asina. Sí. Wak, tin bia bo tin ku pone bo orguyo tin ki na banda. Tin par di hende ta tin par di hende ta pone demasiado di nan orguyo na banda esei tambe mi No, wak claro, sí, paso sí, sí. bo sa tin tin Bon, bon tin por para bira chambon di hende tampoco tampoco, sí sí. ke men di bo mester tin maske ta un un tiki ruggengraat pa bo para pa bo bisa okay bo esaki mi por acepta esaki mi no ta acepta Sí. anto Ten hende ku ama chèk. Un par di hende ta bisa, Ai, bo sa kon mi gusta hende ilegal ku ta bin aki nan bin traha, bin hòrta, mata, rape hende anto ku kos. Mi no gusta e tipo di hendenan. Ami tampoko no gusta nan. Si nos ta sinsero. Si nos ta sinsero, mi tampoko gusta nan. Mi ke niun hende bula den mi kura bin hòrta mi ku nan rape, ku ku kibra ku ku ku. Mi tampoko no ke hendenan. No, anto bo sa, e e kos ei e ta spanta hende pasobra bo ta puntra, bo ta kasi puntra bo mes ta kiko nan ta bezig kuné na Merka. Pasobra awor aki nan ta buska voto. Den e ilegalnan ei, e koe ta nunka bisto na Merka awor aki ku no ta weka mi ta siendo. Nan ta ègt buskando manera di duna hende ilegal e oportunidat pa vota. Ta manera, ah, mi ta bai buska voto serka nan. Nan no, nan no sa nada di Merka, nan no ta adaptá na Merka, nan no a aklimatisá na Merka ni nada di kos, pero te nan mi ta i buska mi voto. Kos serio mi ta papia. Anto mi no tin e kos aki ni di Fox. Prome ku nan kere ku ta Fox of ku mi tin e kos aki for di alt-right media ku ku kiko kiko konservativo. No, e kosnan aki ta gewoon bo ta haña nan riba medionan gewoon neutral. Anto ami lo bisa tambe si bo no ke kere ami ke kolo aki. Scucha e black content creators nan riba YouTube. No, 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 no necesariamente Ah, awo por ta nan ta bisa, pero scucha nan. Scucha nan, pasobra e cos ei mi mi ta scucha mesun tanto cu mi ta papia. Anto mi ta kere nos tin consciensia e cos ei tambe, por lo general aki nan na Corsou. Ya, mi ta wak e, mi ta wak e tempo, nos a Nos a papia basta largo, pero tog riba internet ke tu bai mi por buta e version completo, na television ta bai e version adapta, pero e parti final aki lo mi ke puntra bo si bo tin un algo ku bo tin e chance awor aki pa expresa na hendenan ku ta wak bo na television awor aki. Um, esnan ku ta bai skucha e skucha i wak e programa aki tambe riba YouTube i Facebook, kiko bo tin di bisa nan? Wak. Kòrsou ta un lugá hopi speshal den mi kurason i den mayoria di hende su kurason. Lokal, nos kultura, lokual ku nos tin ta algu ku nos tin ku tene hopi serka di nos kurason, pero nos tin ku kòrda ku nos tin ku sigui move pa bai dilanti. Tur lokual, tur invershon, tur lokual nos por bisa tur efekto ku bo por pone pa yuda nos kultura, edukashon, arte, Músika pa bai dilanti purba nos purba nos best pa nos tuma nan ku man habrí. Hasi nos mes onderzoek riba nan, purba na komprondé for di kua punto di nan ta di bista nan ta bini. Esunnan ku ta legit manera nos ta bisa, aseptá nan. Esunnan ku bastante mira ku ta un tiki djaka, ey, saka benta afó. Esei ta lokual ku mi ta bisa pa mi kòrsou. Ey, Frangelo, mi ke gradisí bo atrobe, Yeo mi a bisa, mi ke gradisí bo atrobe pa e tempu ku bo a tuma pa sinta kombersá huntu ku mi i tambe pa e viewernan i televidentenan ser rekonosí ku bo. Yeo ta e promé den mas ku lo sigui pasobra tin yen individuo hopi interesante ku mi a bin konosé den transkurso di añanan. Yeo ta djis un di nan. Pero ta un hende dor ku ya resien tambe el a logra yega e di 95 lugá na mundu den for di 800 partisipante na torneo di Tekken i tambe e ta number 27 na mundu den ranking hungando ku un karakter spesifiko dje wega ei. E ta number 1527 mundial. Mil? 1527 mundial pero bo ta bai subi. Kon balaka ta 3.5 miyon hende tin pero. Kuantu? 3.5 miyon hende en total tin. 3.5 miyon. Bon ya bo ta ke tu bai den e por shento. 0.01 por shento. Sero punto, bo a ke kema e chèns tin ainda bo a asina aki ku den miyones di hende rònt mundu ami nunka no a yega dje leu den Magic the Gathering anto mi tabata kompetí no profeshonal pero mi tambe tabata kompetí pero nunka mi no a yega dje leu manera abo pa bin. Bai tin hendenan ku ta kompetí den esei tambe. Sí, Magic the Gathering ta algu ku nos lo bin riba dje den futuro bin bèk riba dje den futuro pasobra ya e kos a bai asina tantu over di video games ku Nos no a papia ègt over di board games, pero mi ta kere ta algu hopi interesante, ta ful un otro mundu. I mi ta kere ta interesante pa nos papia over di dje i purba stimulá e kos ei na Kòrsou tambe, pasobra e board game, e computer ta veruis paki. Ke men e lokual ku bo PlayStation ta hasi, bo Xbox ta hasi òf de kans ku un PC ku mi tin mi dilanti ta hasi, no. Bo bo celebro ta bira e machine ei. Dus ta parse mi hopi interesante pa nos papia riba esei, kiko tur bo por siña di board games, kiko tur bo por saka for di board games, pasobra loke bo sta no sa, mi ta duna un secreto pa futuro, pero nos ta ban papia riba dje ku ta game theory. Game theory, Game theory ta forma base di nos economia, lo bo no kere, pero ta un cos hopi interesante pa nos papia over di dje. Mi duna un snippet, si nan si nan ta comprende kiko esaki ta nifica enter di game theory, nan kla. Si. No, e ta e ta un tema super interesante, pero ta p'esei mes esaki no ta delaster bia ku boso ta mira yeyo. Awe e ta invitado, pero normalmente e persona ku ta sinta huntu ku mi den e programa aki ta mi co-host ku ta duna su komentario. Awe e mes tabata e notisia. Yeyo, danki atrobe. Mi ta sumamente gradisí ku bo a tuma e tempu. I na e televidentenan i tambe viewernan, danki p'e atenshon si bo a wak mi sea na televishon òf riba internet. Keda pendiente pa e próksimo edishon di The Brunch with Maui Show ku ta bai ta for di un otro lokalidat atrobe ku otro invitadonan, otro co-host, manera esaki yama den The Brunch with Maui Show. Danki p'e atenshon. Si niun hende no a bisa bo den e dianan aki, kòrda semper ku Maui stima bo. Laga nos bisa, let's go to the outro! That's all folks.